Wrexham. Pritchard on Ergent! Pritchard on goal! Mae'n darganfod Hughes. Cyfle enfawr i Wrexham! Mae'n goal i Wrexham! A pwy arall? Rosie Hughes! Abertawe yn ymosod eto blerwch gan y golgeidwad mae'n syml. Mae Pindon sy'n taro. Nawr de, mae yna dan i ddiweddglo. Wrexham yn disgyn yn ddwm. Chivers! Chivers! Mae'n nhw yn gyfartal. A mae'n amser i ennill y gêm yma. Gen y canol i Hughes i Wrexham. Ydyn nhw'n gallu cipio fuddugoliaeth. A mae Wrexham yn ôl ar y blaen. Ac o pawb. Y gol yn well na'r dathliad, ond neb mewn coch yn poeni am hynny. Mae nhw'n nôl ar y blaen, 2-2. Osford, mae'n gwyr o bob man, mae'n gwyr o mewn yn gol. Mae'n hynod o greulon, ond dyw Abertawe ddim yn poeni am hynny. Osford sy'n dathlu, 2 gol yr un, am gêm, am ddrama. A ddim ond y penwthnos agoriadol yw i. Am ddechreuad dramatig i'r tymor, i ni wedi cael yn barod yn y brif Adran, a heddiw i ni yn y brif ddinas, lle fydd y 2 glwb fwyaf llwyddiannus yn hanes y gyngrair hon yn mynd ben-ben a'i gilydd. Met Caerdydd yn erbyn Abertawe, ond mae rhaid fi weid, mae'r tywydd wedi troi. O fewn yr hanner awr diwetha, fi a Gwenan Harris, yma ni gyda'r Amberels. Gwenan, croeso fawr ato ni. Diolch. Nawr Gwenan, mae Met Caerdydd, maen nhw wedi ennill y gyngrair yma 6 o weithiau. Mae Abertawe hefyd wedi ennill y gyngrair yma 6 o weithiau, ond mae fe'n dig i weid, mae eitha lot wedi newid o ran y 2 glwb yma'n ddiweddar. Chi'n teimlo fel bod y 2 clwb mewn cyfeiriad wahanol ar hyn o bryd yn anffodus. Yn amlwg mae Met Caerdydd heb ennill y gyngrair nawr am cwbl o flynyddoedd, a maen nhw wedi colli llwyth o chwaraewyr dros y haf. Lot yn nhw wedi symud actually i Abertawe. Mae yn anffodus yn nhw yn y ffordd yna, ond mae pob clwb wastad yn mynd trwy rhyw fath o patrwm ble mae pethau newid. Mae gyda nhw carfan ifanc, so fydd yn diddorol i gweld sut maen nhw'n ymateb. A'n amlwg i Abertawe, fi'n gwybod bod nhw'n gandryll, wnaethon nhw ddim perfformio i'w gorau tymor diwetha, a maen nhw moyn ymateb i hwnna. Yn bendant. Mae newn ni drafod mwy am y gêm yma yn y man, ond gewn ni cipolwg ar ganlyniadau eraill y diwrnod Aberystwyth yn Meiddi Pontypridd o 2 gol i 0. Caerdydd yn fuddigol o 2 gol i 1 yn erbyn y Seintiau Newydd. Wedyn ni Wrexham yn ennill o 5 gol i 1 yn erbyn y Bari, a Rosie Hughes wedi sgorio'r goliau i gyd yn y gêm yna. Felly mae wedi bod yn dipyn o brynhawn i Rosie Hughes, a bod hi'n gynnar iawn yn y gyngrair. Dyma fel mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. A Gwenan, pan i ti gweld Wrexham ac Aberystwyth fyna yn y cynta ar ail safle, mae hwnna'n dipyn o beth, oedd ddim lot o bobl wedi disgwyl hwnna. Na, sa'n credu. Mae'n hyfryd i weld, nag yw e, ond fi'n credu falle ddim y 2 enw fyse pawb wedi tybio i weld ar ôl 3 gêm, ond beth sydd yn y difyr iawn fi'n credu fanna yw'r ffaith bod y gyngrair rili cystadleuol hyd hyn. I fi'n joio gweld Aberystwyth fyna, gan ystyried falle lleoliad ble maen nhw, yr holl rwystrau sydd yn y ffordd i nhw i gymharu gyda clybiau all nhw wedig tîmoedd fel Met, Abertawe. Mae fe jyst yn hyfryd i gweld clwb y canolbarth yn ein mor dda. Mae fe wedi bod yn 2 wythnos cyffroes iawn hyd yn hyn. Mae beth am i ni glywed gan y 2 reolwr cyn y gêm yma, Daniel Delahaye a Ceri Phillips, sydd wedi bod yn siarad gyda Iolo Chung. Daniel, it was an eventful 4-all game for you last week. What are you hoping for against Swansea today? I think we are definitely looking for a win. I think that's obvious. We've had a tough start to the season with TNS, Cardiff and now Swansea, so a nice sort of welcome to myself to the league. But we're looking for a win and that's all we're after really, so yeah. Be ydych chi'n gobeithio amdano fo prynhawn ma'n erbyn Met Caerdydd? Fi'n gwybod bod fod yn gêm anodd. Oedd Met yn lwcus neithwr. So oedd y gêm anodd i ddod, ond ni'n hyderus nawr. Lot o hed yn mewn tîm yn y funed. So ni'n edrych ymlaen i'r gêm. Gobeithio ni'n gallu cael y canlyniad. You referenced that tough start with the opponents you've played already. It was 7 goals conceded in 2 games. Yeah. Is the defensive side of things something you've been trying to work on? Yeah, I think the defensive side of things is always something we work on and make sure that we get right. Difficult start, again, like we said, and there's no one's fault. I think I take full responsibility for sort of the goals we've conceded, but I think we're in a good spot, and I think those results are just going to come now. I think it's just going to be sort of take it game by game, really. On a 5
tîm gan gynnwys chi ar frig y tabl efo 4 pwynt. Ydych chi'n gweld y gyngrair yn un cystadleuol eleni? Of course. O'n i jyst i dechrau tymor, ond oedd e'n edrych yn tymor anodd I dod. Ni jyst yn mynd un gêm ar amser nawr am y funud. Jyst gen I weld beth ni'n gallu gwneud tymor hon. Diolch, Gary. Diolch. Gwennan, Daniel Delahey wedyn jyst nawr yn sôn am y dechreuad anodd mae Met Caerdydd wedi cael. Hefyd I sôn am y goliau maen nhw wedi ildio. Gaethon nhw'r gêm bonkers yna penwythnos diwetha yn erbyn y Seintiau Newydd. O'n nhw ar y blaen o 2 gol I 1 hanner amser, yn wedyn ni y Seintiau'n taro nôl. Nath I orffen yn 4-1. Be nes chi o'r canlyniad o'r perfformiad yma, Gwennan? Wel, un peth sy'n sicr o ran y gyngrair tymor yma, neb yn gallu dweud bod oes dim digon o adloniant gyda'r holl goliau ni wedi gweld, ond fydden nhw siomedig iawn fel wedi ti, pan maen nhw 3 gol o flaen I eildio'r goliau neithon nhw, fydden nhw siomedig iawn a'r goliau neithon nhw eildio'n amddiffynol yn wael iawn. Ond fel wedyn ni, maen nhw mewn y amser bach yna ble mae pethau'n newid. Mae dyn nhw llwyth o chwaraewyr newydd wedi dod mewn. Chwaraewyr ifanc iawn, mae'r carfan yn ddibrofiad. A fi'n credu newn nhw dysgu lot o'r gêm yna wythnos diwetha. Mae gemau nhw falle bach yn anffodus, maen nhw wedi cael rai o'r clybion gryfach yn y gyngrair ar dechrau, ond fydd rhaid nhw dysgu gwersi yn go gyflym o wythnos diwetha I heno. Gwennan, diolch yn fawr am y tro. Na I adael I ti fynd lan i'r pwynt sylwebu I gadw'n sych, achos ti'n mynd I fod yn sylwebu ar y gêm, and your usual reminder that English language commentary is available. We've got Dylan Ebenezer with former Cardiff Met manager Izzy Taylor. They'd love to have your company over there. Ond yn y Gymraeg, mae'n amser I ni ymuno a Gwennan Harris a Iolo Chung. Croeso I gampws Cyncoed fan hyn, lle mae'r tîm oedd yn drydydd y tymor dwytha yn crysau'r tîm orffennodd yn ail. Mae'r 2 dîm yma wrth gwrs ymhlith y rhai mwyaf llwyddiannus yn y gyngrair wedi ennill y gyngrair 6 gwaith yr un, ond tymor dwytha o bosib yn rhywfaint o siomedig i'r 2 ohonyn nhw. Met Caerdydd wedi gorffen tu allan i'r 2 safle uchaf am y tro cynta ers i'r strwythur presennol y gyngrair ddod I rym Abertawe, wrth gwrs heb ennill tlws o gwbl chwaith. Ac felly mi fyddan nhw yn awyddus I wneud hynny eleni. Nhw, Abertawe, sydd wedi dechrau gryfa y tymor yma hyd yma. Maen nhw wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Wrexham ac yna Curo'r Bari, felly mi oedden nhw yn gydradd ar y brig ar ôl 2 gêm. Un o 5 tîm oedd wedi llwyddo I wneud hynny. Met ar y llaw arall dal yn chwilio am I buddigoliaeth gynta nhw y tymor yma ar ôl colli I Gaerdydd a chael gêm gyffroes iawn 4-1 yn erbyn y Seintiau Newydd yr wythnos diwetha. Mae'r hanes diweddar rhwng y 2 dîm yma yn sicr yn ffafrio Abertawe. Fydden nhw heb golli Met yn y gyngrair ers Hydref 2018, felly bron I 5 mlynedd. Ac yn y 4 gêm gyngrair rhyngddyn nhw y tymor dwytha, Abertawe yn fuddugol 2 gwaith, 1 gêm gyfartal. Ac mi oedd na gyfanswm sgôr o 10-1, felly Abertawe yn sicr efo'r goruchafiaeth. Wel, mae yna 2 newid I dîm Met Caerdydd. Y prynhawn ma'r golwr Charlotte Smith ar ymddiffynwr Tegera Webb yn ôl I mewn. Mae Ingrid Adran wedi sgorio 2 mewn 2 hyd i'r bygythiad henna hyd yma I Met Caerdydd y tymor yma. Ac mi fydd hi'n cynorthwyo Erin Murray ac Eli Pris wrth drio gael y golia. Abertawe, mae yna 3 newid yn eu tîm nhw hefyd. Claire Skinner nôl yn y gol yn ogystal a Niamh Jenkins a Monet Legal sy'n dechrau am y tro cynta'r tymor yma. Ac mae yna 2 chwaraewr yn nhîm Abertawe oedd yn arfer chwarae Met Caerdydd. Felly, rhywbeth iddyn nhw feddwl amdano fo, y prynawn yma. Rhywbeth ni'n disgwyl I weld o ran siap Met Caerdydd. 3 yn y cefn, fydden nhw'n probably'n cwmpo I 5 pan maen nhw'n amddiffyn. Gyda wedyn 3 yng nghanol cae a'r 2 prif blaenor yn ceisio bod yn fygythiad i'r llinell amddiffynol Abertawe. Abertawe wedyn, dim lot yn newid o ran systemau nhw. Maen nhw tueddol I fod yn traddodiadol gyda'r 4-3-3. Falle un newid yw gweld Katie Hosford yn symud o'r asgell chwyth mewn I safle fwy canolig yn pigo lan y safle rhif 10 yna rhwng y blaenwyr a'r canol cae. Robin Pinder yn fanna. Hi ydi un
o'r dair sydd wedi symud o Fet Caerdydd i Abertawe dros yr ha yn ogystal a Steph Turner a Sophie Brisland Hancocks. Felly mi fydd hynny ddiddorol gweld y prynawn yma. Robin Pinder yn un o'r rheina nath greu fwy o golau i Fet Caerdydd, felly fydden nhw'n colli chreadigrwydd hi o bosib. Ac yn hym Met Caerdydd, wel, da ni wedi crybwyll i'n barod Ingrid Adlan sydd wedi arwyddo o ferched Caerdydd. Mae hi wedi sgorio 2 gol mewn 2 gêm gan gynnwys gol hyfryd o bellter y penwythnos dwytha yn erbyn y Seintiau Newydd. Ac mi fydd hi'n awyddus i wneud yr un peth y prynhawn yma. Felly, y ddau dîm bron yn barod. Fan hyn yng nghampws Cyncoed wrth i'r glaw barhau i ddisgyn. A Joseph Gibson fydd y dyfarnwr yn y canol y prynhawn yma yn cadw tref yn arbethau. Met Caerdydd ac Ingrid Adlan yn dechrau pethau felly. A'r bel yn cael ei chwarae'n hir yn syth. A'r bas yna nôl at golwr Abertawe Clare Skinner. A'r ddau dîm yn brwydro i drio cael meddiant yng nghanol cae ar hyn o bryd. Webb yn ôl i'w golwr. A Skinner yn ei chlirio hi. Heniad i ganol cae. A'r bas yna ddim cweit yn dod i ffwrdd gan Lenga. Fi'n credu fydd Met Caerdydd yn hapus iawn gyda dechreuad yma. Jyst yn cael mewn gwynebau Abertawe, ddim yn gorfodi, ddim yn caniatáu nhw, cael lot o amser. Jyst yn rhoi arwydd o beth sydd i ddod. Met, actually, yn wahanol i be nes i grybych bod nhw'n mynd i dechrau fel. Maen nhw actually gyda'r 4 yn y cefn yn lle'r 3 sydd wedyn yn cwmpo i 5. Ymlaen, mae Alicia Pau, y bas na allan at Chivers ar y chwith i Abertawe. Chivers yn cael rhediad am y tro cyntaf yn croesi. Mae hwnna'n un beryglus bron yn cyrraedd Monel y Gal. Bel yn cael ei hailgylchu. A'r ergyd yn dod i mewn yn y diwedd gan Sophie Brisland Hancocks. Ond yn un ddigon hawdd i Charlotte Smith yn y gol i Fet Caerdydd. Popeth yn dod fanna o'r pêl lawr asgell chwith. Beth mae Long ddim moyn bod mewn yw sefyllfa 1 yn erbyn 1 trwy gydol y gêm yn erbyn Chloe Chivers sydd yn tiwcdodus gallu mynd y 2 ffordd. Gwaith da gan Baylis yng nghanol cae i warchod y bel. A Murray rwan yn chwilio am ei hopsiynau. Gwaith da gan Niamh Jenkins yn amddiffynol i Abertawe, ac maen nhw'n lledu hi allan. Pau ddim y bas ora, mae hwnna'n adlamu'n garedig i Ingrid Adlan a'r bas ymlaen. Ac mae yna gawn sefyll yn erbyn Eli Pris. Felly y cyfle yna'n mynd. Dwi'n gweld y cyfle yna eto i lygo. Just angen wneud bach fwy o ymdrech i cyrraedd y postyn bellach yna, jyst gan obeithio fydd yr amddiffynwyr yn colli meddiant o wedyn shot o bellter yn digon hawdd, ond Abertawe cwbl o weithiau sgeilus yn barod o fewn meddiant yn y cefn. Baylis ar y bel rwan yn cael ei baglu ac yn ennill cycrydd
i fet Caerdydd. Cael ei chymryd yn sydyn. That's ymlaen. Genero web, a honna ddim cweit yn gywir gan Baylis yn iltio'r meddiant. Cyfers, unwaith eto, lawr y chwith i Abertawe. Cyfle iddi hi, redeg. Ac yna chwarae'r bas na. Bron yn canfod legal. Ond Met Caerdydd yn dianc. A'r bas yna'n un dreifgar yn chwilio am Eli Pris, ond yn rhedeg drwyddo i Clay Skinner. A'r ddau dîm yn gofyn cwestiynau gilydd yn ymosodol. Yn sicr. Ie, yn sicr. A symudiad da fan ag Eli Pris, jyst mynd o tu allan i tu fewn. Mynd oddi ar ysgwydd Niamh Jenkins. Just bach gormod ar y pas yna. Ond mae'r arwyddion yn sicr fewn tu nôl am ddiffyn Abertawe. Yn gallu bod o fydd i Meca dydd prynawn yma. Dipyn o chwaraewyr amddiffynol ar goll i Abertawe prynawn yma, ond mae o golygu bod na newidiadau wedi bod yn y tîm na. Niamh Jenkins yn un o'r rheina sydd wedi dod nôl mewn i'r tîm. Ac Abertawe yn arddau ennill y meddiant legal. Yn chwarae'r bas na i lawr yn chwilio am Hosford. Ac allan mae Charlotte Smith yn dod i glirio honna. Gwaith pwysig gan golwr Met Caerdydd wedi gweld y peryg. Jenkins ar tafliad. Honna allan gan Pris. Ingrid Ortland i Erin Murray. Ortland sy'n derbyn y bel yn ôl. Ond Met Caerdydd yn rhedeg allan o le i lawr y chwith ac yn iltio'r tafliad. Ie, cwbl o patrymau da iawn, actually. A Adran yng nghanol i fanna, just y job really bwysig fel y blaenor, y prif blaenor canolig, just i cadw gofal ar y bel, dod o chwaraewyr arall mewn i'r chwarae. Bas yna yn iltio'r meddiant gan Alicia Pau. A bel yna'n un hir. Chwilio am rediad Ortland, ond dydy hi ddim yn mynd i gyrraedd. Ond na, rhedeg drwyddo i Clay Skinner yn y gol i Abertawe. Pas lac yn fyna gan Abertawe. Pris yn trio golli ei ergydio. Mae'n cadw'r ergyd yn isel, ond syth am y golwr. Ac unwaith eto, Abertawe chydig yn llac efo'u meddiant nhw yn yr amddiffyn. Lle ddim fforddio i roi cyfleoedd fel na i Fet Caerdydd. Wrth i weld pas hyfryd i lawr y dde i Robin Pinder. Pinder sy'n drwyddo, a Pinder yn ergydio. Heibio i'r post yn y gosa na. Ddyle hi fod wedi gwneud yn well efo'r ergyd yna. Wel, mae gêm yn gored iawn hyd hyn. A o safbwynt Met Caerdydd, mae'r pas uniongyrchol fan'na bach rhy hawdd. Dyle bod nhw'n neud yn well, ond chwarae teg Pinder yn neud y rediad ar draws y llinell amddiffynol cyn symud ymlaen. Ac oedd gyda hi lot fwy o amser nag oedd hi'n meddwl, actually, fi'n credu. Probably well yn mynd ar draws y gôn wedi defnyddio cyflymder oddi ar arwynebedd, ond gwastraffu'r cyfle. Ie, mae'r glaw yn sicr yn neud pethau'n fwy slick, dydy, i chwarae arno fo. Pinder o bosib wedi just agor i throed i allan mwy nag oedd angen wrth trio'r ergyd yna, ond Met Caerdydd yn dod yn ôl rwan ac yn trio adeiladu yng nghanol cae y bas yn ôl gan Erin Murray. Genero web at Murray eto. Allan i Davidson. Abertawe sy'n adennill y meddiant. Mae yna bas rownd y cefn. Genero web sy'n delio efo hwnna'n hawdd. A web nôl ar y bel. Bas na i Ingrid Ortland.
A thafliad i'r Mets. Pa mor anodd ydy Gwennon i dîm fel Mets yn gorfod delio efo dipyn o newidiadau i'w carfan nhw dros yr ha o ran dod yn gyfarwydd efo'i gilydd. Ie, mae'n cymryd spel, ond fi'n credu beth sy'n bwysig falle yw jyst cymryd y disgwyliadau oddi arnyn nhw. Ni wedi arfer gweld nhw ar y frig neu cystadlu i fod y gwmpas, ond fi'n credu tymor yma mae angen nhw jyst canolbwyntio fwy na unrhyw beth ar y datblygiad yna, dod i nafod i gilydd. Mae'n mynd i bod pethau'n mynd o le, mae'n sy'n digwydd i pob tîm. Ond fi'n meddwl maen nhw wedi gwneud dechreuad bach positif fan hyn yn y 10 munud agoriadol, ond maen nhw bod yn weddol gyfforddus ar y degau i fewn meddiant. Chi'n gallu gweld rai o'r patrwm y chwarae maen nhw'n ceisio wneud, a maen nhw bendant y peri gofyd mewn tîm o Llandyffan o Abertawe. Yndi, bendant wedi bod yn ddechrau eitha hafal i'r gêm hyd yma. Wrth i ni weld, cyflen fan hyn, eto lawr y chwith i Chivers. Finch fod rhwng yna, a'r bas yna. Chydig yn rhan erthol i Robin Pinder. Caerdydd. Ag tackle just chydig yn hwyr gan Chivers yn ildio'r Caerdydd. Ac ar gweithio'r tywydd, mae yna dipyn yn yr eisteddfa yna yn gwylio. A'r cwarter awr agoriadol wedi bod yn un o gyfleoedd, hanner cyfleoedd i'r ddau dîm. Dda iawn i nodi, actually, bod Stacey John Davies oedd hi yn rhan o'r cynhesiad gyda Abertawe, sy'n amlwg yn ceisio camu nôl mewn rhywbryd ar ôl Jack O'Malley ysgwydd efnos yn ôl yn y gêm yna yn erbyn Wrexham, a bydd hwnna'n hwben fawr i Abertawe, achos yn amlwg mae llinell ymwysodol nhw yn gampus ta beth, ond i ychwanegu hi nôl mewn, mae hwnna'n rhywbeth dda iawn iddyn nhw. Ie, wrth gwrs, Stacey John Davies, prif sgoriwr y gyngrair y tymor dwytha, a yn sicr mi fydd Abertawe yn awyddus i gweld hi yn ôl mor fuan a phosib. Ac mae yna fagliad ar clwy Chivers yn golygu Caerdydd yn cael ei chymryd yn sydyn gan Abertawe. Na. Yn ôl, maen nhw'n dod. Ac yn ail osod. Finch ar Caerdydd, teg at y canol. Web ar peniad allan. Bas yna i lawr y chwith yn un llawer rhywun erthol. Fi'n credu weithiau, mae'r pawb ar y cae. Falle jyst angen pwyll o lawr, maen nhw gyda fwy o amser na maen nhw'n meddwl sydd gyda nhw, maen nhw'n riffro'r passes. Maen nhw wedi hefyd gyda'r arwynebedd fel Maya. Maen nhw'n jyst cymryd bach oddi ar y passes hefyd. Bas yna, bron yn edrych gan Sammy Wyn, ond yn ildio'r meddiant yn ôl i Fets Caerdydd. Negda sy'n dod nôl, ac yna'r bas yna, ffyrddiad braidd yn drwm. Rhoi'r bel yn ôl, a ffas hyfryd gan Robin Pinder drwyddo. Hosford yn argydio ar y cynnig cynta, ond heibio'r postyn. Alla hi fod wedi cymryd cyffyrddiad yma cyn i'r gydio. Ie, eto, y fwy o le, ond ti'n be, mae yna chwarae ymwysodol rili dda, so pan mae'r prif blaenwr yn dod yn dwfn fel hwn, fel na Pinder, cyffyrddiad gyntaf campus hefyd, mae angen wedyn i'r chwaraewr sydd yn chwarae yn y rôl safle rhif 10 yna, yn wedi os bod y sgellwyr ddim wedi dod mewn, i wneud y rediad mewn tu nôl, ble mae'r gap wedi cael ei creu wedyn, a pas bach dwt hyfryd rownd y cornel gan Pinder. Just eto fwy amser gyda Hosford. Mae yn gallu taro rai o bellter, ond fi'n credu un cyffyrddiad arall a bys yn neb wedi dal hi ta beth. Ie, Odland yn ôl i Fets Caerdydd yn fyna yn trio helpu efo'r meddiant o ganol cae. Ac y brwydro rhwng y ddau dîm sydd wedi bod yn eitha hafel, Abertawe sydd wedi cael y gorau'r cyfleoedd. Honna yn sicr yn gyfle da i Katie Osford.
Ac eto, da ni gweld y bel yn rhedeg yn slick ar hyd y cae. Yn rhy nerthol i Monel i gael gyrraedd hwnna. A Smith yn y gol i Met Caerdydd yn ei chlirio hi. Pas gan Davidson i ganol cae. Davies yn gwarchod y meddiant ac yn chwilio am y bas yn anffodus. Mae'n rhoi'r bel i ffwrdd. Friesland Hancocks yn iltio'r meddiant i Abertawe a chyffyriad braidd yn drwm gan Baylis yma na. Robin Pinder rwan ar bas. Mae yna ddigon o len fan hyn gan Chloe Chivers. Chivers yn ergydio. A honna yn ry uchel dros y trawst. Unwaith eto y bel na dros ben amddiffyn Met Caerdydd yn creu cyfle, ond y seithi ddim cystal hyd yma i Abertawe. A'r un i wylio am wedyn ni cyn y gêm Pinder unwaith eto, jyst y weledigaeth yna, y cyflymder, y pwysau ar y pas drosodd yn canfod Chloe Chivers. O wedyn, mae mor dawnus Chloe Chivers. Os fi'n hollol onest, falle anafiadau wedi just dynistrio cyfleoedd hi i fynd yn bellach hyd hyn mewn gyrfa hi, mae dal yn ifanc. Os ydych chi'n gweld fan'na, pa mor cyfforddus yw i, ni wedi gweld hi'n seithi ar y dde, ergydio ar y dde yn barod. Digon actif ergydio ar y chwith hefyd. Wel, dyn ni newydd weld camgymeriad amddiffynol arall gan Abertawe yn ildio. Cic gornel. Cic gornel gyntaf gêm. A Met Caerdydd yn ei chael hi. So chydig yn fler mewn meddiant. Ac o'r ffordd yn ildio. Gwybod oedd ddim angen. O'r cic gornel yna cael ei chymryd yn sydyn, yn fyr. Ond yn cael ei chlirio ddigon hawdd. Pinder ar y bel, ond dim cymorth gan ni. Sy'n y gorfod aros. Mae'n gwneud y ddau yn eich tafled yn y diwedd. Fydd Met yn siomedig cic gosod gyntaf y gêm, a wedyn just eto digon o amser cymryd yn fyr, gallu wedi cymryd cyffyrddiad Erin Murray. Bel yna cael ei lledu allan at Niamh Jenkins. Monel i gael ar y dde i Abertawe yn gweld yr hediad gan Casey Hosford. Hosford yn chwilio am le i groesi, yn cael ei gwistro. Mae nôl i Hosford. Abertawe am yn Edgar a Jenkins. Cyffyrddiad braidd yn drwm, ond mae wedi cael y bel yn ôl. Friesland Hancocks yn chwilio am Robin Pinder yn y canol. Gwaith amddiffynol da gan Chris Cohn i Met Caerdydd. Ond Abertawe yn dod eto. Chivers ar bas. Bron a chyrraedd Robin Pinder. Beth sy'n anodd i amddiffyn Abertawe ar hyn bryd, wedi gyda ddau amddiffyn o'r canol. So, Webb ac Cohn. Mae Pinder jyst yn symud o gwmpas y lle trwy'r amser. A mae yna rôl bwysig fel un o'r prif blaenwyr i cadw y ddau amddiffyn o'r canol yn occupied fel i gweud. Ond swn nhw'n gwybod, swn nhw'n gwybod ble mae hi, falle ddim yn cyfathrebu'n digon dda ar y degau, ond mae'n cael bach o rôl ni'n gweld hi'n adrodd sefyll yn nghanol hi, yng nghanol y ddwy. Mae'n lliwio popeth yn nhw. Davidson yn ganol cae ar bas neu Pinder. Mae allan rwan gan Hosford. I Monel i gael. Le gael. Ac ergyd gan Katie Hosford. Mae'n mynd eto heibio'r Boston. Mae lot o ergydion wedi bod yn barod, does. Fi'n credu fan hyn mae... Ie, chi'n gallu gweld, jyst mae'r ongl ddim cweit o blaid i fan'na, so mae Webb yn neud yn rili dda i cae Hosford lawr yn gyflym ac yn canfod off cae off, yr ongl yna i'r gol. A chofiwch nos lun am 5 munud wedi 10. Mi fydd holl uchafbwyntio'r penwythnos ar sgorio. Ac eto nos Fawrth am 5:30 ar S4C, a hynny yn cynnwys gol y mis. Bel yna. Yn cael ei chlirio.
ac yn rhedeg drwyddo i Smith yn y gol i Met Caerdydd. Met yn trio chwarae hi allan o'r cefn, ond mae yna gyffyrddiad oddi ar Lucy Finch, dwi'n meddwl, sydd yn golygu tafliad i'r tîm cartre. Wrth i ni gael golwg ar hyfforddwr newydd Met Caerdydd y tymor yma, Daniel Delehi. Mae o wedi cael dechrau digon prysur i'r tymor efo'r holl newidiadau yn y garfan na. A gemau anodd hefyd, chwarae teg. Ie. Webb a'r best na ymlaen yn chwilio am Eli Pris. Digon o le gan Pris i lawr y chwith. A'r croesiad i'r canol yn cael ei chlirio. Pris yn cael digon amser i asesu opsiynau fyna. Y croesiad ddim yn canfod un ochr ewyr y Met. Osford yn brwydro. Cadw'r meddiant, legal yn chwarae'r bas ymlaen. Cweit yn ei chyrraedd hi, ond mae yna gicrydd yn cael ei roi. Oedd Pris fyna gyda llwyth o amser, beth oedd angen ar Met Caerdydd wedyn ar ôl ryddhau hi. Oedd sicrhau oedd digon o niferoedd wedyn yn ymuno mewn gyda'r ymosod chwaraewyr o'r canol cae wedyn, Erin Murray, Bayliss hefyd. Ond yn anffodus ar y pryd, oedd dim ond Haaland lam fyna ar ben ei hun. Oedd ddim yn mynd i bod lot o fygythiad. 20 munud wedi chwarae. Ac Abertawe wedi cael y gorau o'r cyfleoedd hyd yma. Fel na allan i Chivers ar y chwith. Croesiad da gan Chivers. Pinder methu cweit ei chyrraedd hi. Ond unwaith eto, cyfle da yn dod i lawr y chwith gan Abertawe. Chivers yng nghanol pethau unwaith eto. O, dyna'n pil campus. Fi'n rili hoffi gweld yna fel y sgellwr, bod ni ddim yn cymryd gormod amser i croesi'r bêl pan mae'n gallu gweld bod y blaenwyr wedi gwneud rediadau cyflym. A fel ni'n gweud o blaen, mae mor cyfforddus ar y ddwy droed. Sophie Friesland-Hancocks yn trio dod allan o chydig o dwll ar y chwith na ac yn ennill tafliad. Wrth i ni weld croesiad Louis Chivers unwaith eto. Mae angen i long... Ar y funud. Mae yna dacl wych yma na. Sori, Dafydd Draws, mae yna dacl wych yma na gan Sophie Davidson i rwystro ymosodiad gan Abertawe. Oedd angen hynna hefyd, achos oedd angen amseru yn berffaith neu bydd yn cic o'r smoten. Basmo ymlaen i Ingrid Adland. Adland, pas hyfryd i Eli Pris. Pris, arbediad campus. Adland i gefn yr hwyd ar yr ail gynnig. Ac Ingrid Adland sydd wedi bod ar dan i Met Caerdydd ar ddechrau'r tymor yma. 4 gol iddi hi. Ac mae Met Caerdydd ar y blaen. Wel, o un pen y cae i'r llall. Mae'r gêm sicr wedi bod yn difyr hyd hyn. A ni jyst gweld faint o lle fel wedyn ni o'r blaen sydd mewn tu nôl. Pwy sydd ar y pas yma'n hyfryd. A wedyn ni'n meddwl, Pris, o'n i'n meddwl bod ni wedi rhoi llygaid i Clay Skinner. Yn cweit Skinner yn neud y dda. Ond wedyn fel unrhyw blaen o'r dda iawn. Yn dilyn mewn. Ac ar y cyffyrddiad gyda. Ddim yn rhoi unrhyw cyfle. Ac yn ychwanegu ei talu dda iawn i'r tymor hyd hyn. Ie, Clay Skinner y golwr. Chydig bach yn anlwcus o bosib achos mi oedd hi'n arbediad da, ond Adland ar yr ail gynnig. Dim camgymeriad ganddi hi. Un peth fi'n credu o un chwaraewr sydd yn sicr yn colled, a dwi'n meddwl bod mae'n cael ei trafod digon yw Siona Jenkins. Mae hi wedi bod yn canol am ddiffyn Abertawe am flynyddoedd, a mae wedi bod mor dda. Mae hi wedi gwneud y symud i rydychen dros y haf. A hwn yw'r ail gêm nawr yn y 3 gêm fi wedi gweld Abertawe, a maen nhw just yn edrych mor agored yn y cefn. Ni'n di arfer gweld hynna pan mae hi'n chwarae.
cyferbyn a Alicia Pau. Croesiad arall gan Chivers i'r canol, Pinder bron a chael ei throed iddi. Oedd angen cyffyrddiad cryfach ar honna. Tackle gan Jenkins, ond unwaith eto cyfle lawr y chwith. Chivers yn croesi, Pinder oedd yno, a mae angen cyffyrddiad. Yn does, am gwasanaeth eto gan Chivers, eto ar y troed chwith yna. A nath Pinder rhywbeth tebyg yn erbyn Wrexham player, oedd hi jyst i mynd gyda'r ongl anghywir y troed. Fyna mae'n neud yr un peth, mae'n trio mynd gyda'r lasys i ble. Os mae jyst yn agor corffi allan, jyst yn aros i'r pêl, dod heibio hi hanner llath arall wedyn bysa ti fewn y troed yn ddigonol. Os ti'n chwarae safle rhif 9 yna, dyna'r fath o gwasanaeth ti'n bwyd oddi ar, so fydd hi'n siomedig i ddim gorffen y cyfle yna yn sicr. Dyna ni chydig dros hanner ffordd drwy'r hanner cynta, ac yn erbyn llif y chwarae bosib, Met Caerdydd sydd ar y blaen, o 1 i 0. Katie Hosford ar y bêl yn fan hyn i Abertawe. Bas yna yn ildio nweddiant. Ie. Wel, mae Abertawe wedi bod yn y safle yma'n barod y tymor yma o ran bod Ari Hall hi mi oedden nhw. Ari Hall hi'n ebyn Wrexham ar ddiwrnod agoriadol y tymor. Ac mi fydd yn rhaid iddyn nhw frwydro nôl unwaith eto'r prynawn yma yn ebyn Met Caerdydd. Yn ennill y peniad cynta. A mae yna le gan Pris yn fan hyn, ond Pris yn cael ei thaclo. Erin Murray trio gwasgu'r bêl drwy'r bwlch. Yna rediad, da yn fan hyn. A'r bêl allan, yn ôl at Pris ar y chwith. Jessie Cochran sy'n cynnwthwyo. A'r bêl yn cael ei hildio. Gael ei adennill. Na. Abertawe yn pwyllo ar y bêl rwan. Sammy Wyn allan. A'r bas yna ddim yr ora gan Lucy Finch. Ond tafled fyddi. I Abertawe ar ystod bella. So fel chwaraewr neu ti'n ffordd i hefyd, ti ddim yn godyn nhw passes sydd ar ongl sgwad. A ti'n gwybod fel neu fflat fel hwnna, oedd angen rhyw fath o ongl ar y pas fel bod Chivers yn gallu cael mantais o'r cyfle yna eto mewn safle 1 yn erbyn 1, oedd dim ongl o gwbl ar y pas, oedd yn hawdd i fe'n dipio wedyn. Genero Webb yn chwilio am y bas na. Cyffyrddiad ac yn Ingrid Odland ac yn chwilio am rediad Eli Pris oddi, ond mae hwnna'n bas fler unwaith eto gan Abertawe yn y cefn. Odland yn ôl at Emily Bayliss. Mae gan Abertawe am ddiffynwyr yn ôl rwan. Ie, ti'n beth, mae rhaid nhw dysgu'n rili gyflym, a mae'n rhywbeth fi wedi syni gyda'r profiad sydd gyda nhw yn y canol, gyda Turner a Alicia Pau. Yw jyst y ffaith bod nhw... O, ni jyst yn gweld y gol yma eto, jyst y ffordd mae'n dilyn mewn cari hwnna. So wastad yn meddwl bod cyfle yn mynd i dod fel blaenor. Ond mae angen i Abertawe goll... Pam, jyst dim pwysau ar y pêl, drop. You've got to drop off. Dwi'n clywed lot o hyffordd i'r wastad yn gweithio yna. Mae nhw ddim ar hyn y bryd, a mae gymaint o lle mewn tu nôl, a mae gymaint o amser gyda chwaraewyr Met i wneud y pas yna. Mae gymaint o gyflymder gyda nhw hefyd yn y llun cymysodol Met. Sy'n ni ddim yn gweld profiad nhw'n dechrau dangos fwy. Ie. Abertawe yn trio adeiladu rhywbeth yng nghanol cae fan hyn. Hosford yn gofod gwylio. Os mae Ingrid Odland ar ei hysgwydd hi. Ac yn ildio y Caerdydd. A'r dyfarnwr Joseph Gibson yn deud o ddim modd cymryd hwnna'n sydyn. Cyffyrddiad Chivers tuag at y canol. Yn cael ei chlirio gan
Grace Corn. Abertawe. Yn ôl ddechrau efo'r tafliad. Chwarae da gan Bet Caerdydd yn fan hyn, a mae'r bas ymlaen gan Odland. Faith Malenga yn cael ei thaclo gan Lucy Finch. Tackle wych gan Finch yn fan'na i rwystro'r ymosodiad i lawr y dde. O, campus fan'na. Gyda'r coes agos a chefyd ni'n gweld hwnna'n aml dyddiau yma. Wedi amser i'n berffaith, ond unwaith eto, gymaint o amser gyda blaenwyr Met Caerdydd. So tro yma, Adran dod mewn i'r bwlch yna, neb yn dilyn hi, so oedd cyfle gyda hi wedyn i troi a roi'r pas mewn tu nôl, a neb wedi gosododdi ar y llinell. Mae cwmpa nhw mewn i warchod. Odland, a cyffyrddiad, ond yn ildio meddiant. Mae'n rediad pwrpasol yn fan hyn gan Sammy Wyn, sy'n canfod Robin Pinder i Abertawe. Pinder yn asesu opsiynau. Dod nôl i ganol cae at Chivers. A mae'n ergyd o bellter yn fan hyn. Ond hwnna'n adlamu'n garedig i Charlotte Smith. Fi'n credu bod hwnna'n adlewyrchu rwystredigaeth. Falle blaenwyr Abertawe ar hyn o bryd, bod i Chivers yn meddwl bod i gyda gobeithio'n dda mae yn gallu taro nhw. Ond o 40 llath. So maen nhw falle heb, so nhw wedi creu nhw beth ers ildo'r gol ar ran i'r cyfle yna i Pinder. Ie, oedden ni'n gweld. O, mae yna faclad yn fan hyn. Ac os na gicrydd, Claire Skinner yn rhythro allan o'r gol. A braidd yn fler yn fan'na. Wel, Eli Pris yn cael ei baclu. Na, gath i'r bêl fan'na. Ti'n gallu gweld gyda'r blaen nath y bêl wedyn gorffen. Ffaith bod i wedi cael. Ie, oedd y bêl di mynd off ar ongl holl o sgwad, so oedd yn amlwg bod i wedi cael cyffyrddiad. So fan nhw'n digon hapus. Blaen i throed iddi yn achub Claire Skinner. Ond am bych chi rhythro allan o'r gol, mae rhaid i chi fod yn siŵr, does? O, mae rhaid amseru, yn berffaith. Dyna pam o'n i byth yn chwarae gol geidwad. Abertawe yn clirio'r bêl. Cyffyrddiad da gan Emily Bayliss. Ac mae yna bêl i'r canol fan hyn, sydd ddim cweit yn cyrraedd Erin Murray. Ac eto Abertawe yn fler efo'r meddiant. Skinner sy'n rhoi honna allan am dafliad. Ie, maen nhw ddim yn helpu gilydd. Gwrs nhw'n creu onglau i gilydd. A dechrau'r cyffyrddiad cyntaf yna gan Bayliss. Wych. Ond ie, o ran safbwynt Abertawe, ni wedi gweld nhw'n colli meddiant lot wrth trio chwarae allan o'r cefn, ond mae'n rhaid nhw creu onglau i gilydd. So os maen nhw'n derbyn, mae angen opsiynau arall wedyn. Ni wastad yn dweud o ran tri onglau, dyle bod chi'n gweld 3 person. Ni'n gweld y hyd hyn. Tafliad arall i Bet Caerdydd ar yr ystlys bella na. Cyffyrddiad gan Cochran. Yn disgyn i Murray a'r ergyd. Yn mynd i beri gormod o drafferthion i Claire Skinner. A i bach anodd, jyst y ffordd o ddim bownsio. Os ti'n gallu gweld, oedd i dan pwysau, so oedd i moyn cymryd yn gynnar cyn bod y chwaraewyr yn dod. Ond achos oedd nhw'n dod mor gyflym, oedd hi'n naill angen jyst troi cefni a gwarchod y bêl, neu os oedd hi'n mynd i parhau i'r gydio, oedd angen cael y coes yn bellach lan. Fi wastad yn meddwl, mae'n unrhyw adeg fel, sefyllfa fel yna, go bêl yn erbyn Stoke City ffwrdd. Fi dal ddim yn gwybod sut gath y coesau mor uchel. Ond mae'n rhaid i codi y coesi oherwydd y pwysau ti o dan. A'n anffodus i Erin Murray, oedd hi ddim cweit ar lefel bêl fan'na. Pwysi i ti fod yn dig. Neu pwy oedd. Oes mae gen tipyn o ystwythder i allu taro ergyd fel yna, does. Skinner yn clirio'r bêl, peniad gadarn gan Bayliss i Bet Caerdydd. Murray yn cael gafel arni.
Ryd troi'n dda ac yn chwarae hi allan ond yn anffodus ddim yn cyrraedd Eli Pris. Gyda bach hyfryd. Cysio cadw met iawn, mae wedi bod yng nghanol lot o pethau o gweddau dda chwarae met draw yma. Lewis yn y eto. Ond yn colli'r bel i Hosford. Ond ei gael yn brwydro ac yn ennill tafliad i Abertawe. Ac da ni wedi gweld dipyn o frwydro yng nghanol cae barod. Emily Baylis i Fet Caerdydd wedi bod yng nghanol popeth. Ac yna Abertawe yn chwarae hi allan. Gwaith da yn ymddiffynol yma gan Alicia Pau i gadw hwnna ar dir y chwarae. Yn ôl at Turner. Finch ar y bel i Abertawe. Chivers, cyffyrddiad da gan Chivers i gyfeiriad Sophie Brisland Hancock sy'n ildio'r meddiant. Let Caerdydd. Llwyddo i gael gafel arni. Pris yn trio troi ac anfod y bas. Mae'n brwydro. Ac yn cadw meddiant, dim trosedd. Finch a Pris. Yn mynd ben. A dyfarnwr yn gadael i bethau. Dilyn i cwrs. O'n i'n meddwl Pris yn rili anlwcus fan hyn. Oedd Pau gyda gafel Crisi, gafel ysgwydd, wedyn yn dal i'n hwyr. Falle ddim meddwl achos oedd hi dal gyda meddion o'r bel, ond chwarae teg, mae wedi gael lot o pethau redeg, gael i'r gêm llifo sydd yn neis i weld. Ond gallu tair cyfle fan'na i... Chivers yn clirio gyfeiriad Pinder sy'n cael ei baglu. Ac mi fydd hwnna'n gicrydd i Abertawe. Pinder yn anhapus ar dacl yna. Ac mae'n cael ei dal dydi gan Genero Webb. Just bach o... chwarae meddyliol hefyd yw hwnna, cyn chwaraeiraig. Rhaid rhoi bach o marc mewn. Long ar bas ymlaen, Ingrid Odland. Yn cael ei gwthio'n ei chefn. Ac mi fydd hwnna'n gicrydd i'r Met. O, mae'n ei wneud yn wych pan mae pethau wedi rhywun lan iddi. Ar unrhyw ongl mae wedi cael gafel, ond just syni gweld Alicia Pau yn rhoi yna i ffwrdd hwnna. Mae'n bell i ffwrdd o'r go, neb all o gwmpas i, Cefn wedi troi, sy'n fygythiad. Odland allan at Davidson. Tafliad yn cael ei chymryd sydyn gan Davidson, yn ôl at Odland. Mae dal ar dir y chwarae. Ac Abertawe yn ôl mewn meddiant. O, gwaith da gan Genero Webb i gipio hwnna. Murray yn trio canfod Odland. Gwaith da yn amddiffynol gan Abertawe yn y diwedd. Cofiwch, nid dim ond y pêl-droed sydd ar S4C. Mae yna gêm fawr arall yng Nghwpan Rygbi'r Byd. Bydd Sadwrn nesaf am gwarter wedi 1 ar S4C rhwng Cymru a Georgia. Gêm grŵp ola yna yng Nghwpan Rygbi'r Byd. Cymru wrth gwrs wedi cael ymgyrch dda iawn allan y Ffrainc hyd yma. Caerdydd yn ildio'r meddiant ac mae hwnna'n bel dda gan Chivers yn chwilio am Monel ei gael. Davidson yn gorfod gwneud y gwaith amddiffynol ac yn gwneud y dda chwarae teg i gadw'r meddiant, peidio ildio tafliad na chic gornel. Ac hwnna drosedd gan Hosford
ar Emily Baylis. Iangfa i Vets Caerdydd, ond unwaith eto, gwaith digon da am ddiffynol. Osford yn cadw'r bel yn fyw. O, gwaith da gan Pris i gipio'r bel i Vets Caerdydd. Webb yn cael ei baglu yn fanna gan Robin Pinder. Ac da ni'n gweld Cerdyn Melin gynta'r gêm i Robin Pinder. Mae wedi colli pen i Robin Pinder, so mae yw'r ail peth nawr mewn munud. A ti'n gallu clywed ti hefyd ar y cae. Diolch beth. Mae'r cameras methu clywed achos y iaith bach yn anweddus. Ond ers i'r tackle yna mynd mewn yn cefni, mae wedi holl o colli pen. Eto, lot o profiad gyda hi hefyd. Fes ti disgwyl hi fod bach fwy synhwyrol ar y degau. Ie, nath ni weld yn fyna, o'na bicfach bwriadol allan doedd. A fel oedd ti'n cyfeirio, Gwennan, at Robin Pinder, wrth gwrs, mae'n chwarae erbyn eich un glwb, ac felly mae yna wastad elfen ychwanegol pan mae'n dod at hynny. Oes. A mae'n anodd, ond fel ni'n gweud, jyst y profiad sydd ganddi, a mae wedi symud y clwb y cwbl o weithiau, felly mae wedi hyn arfer. Rhys yn ildi'r meddiant. A'r bel yna. Trio canfod Pinder. Pinder yn gwneud y dda. I ddal y bel, mae'n llithro wedyn. Ac yn ildi'r meddiant. Ingrid Odland i Vets Caerdydd. Yn cael ei thaclo'n dda iawn yn fanna. Gan Steph Turner. O, Chloe Chivers yn trio troi. Yn cadw gafel ar y bel. Pinder yn chwilio am y rhediad. Mae'r bas ymlaen. I gyfeiriad Sammy Wyn. Wyn i mewn i'r cwrt Cosby. Gwaith dan am ddiffynol gan Chelsea Cochran i rwystro'r croesiad, rwystro'r ergyd. Dyna god Sammy Wyn. Yn ei drion fyna. Bel allan at Mone Legal ar y dde i Abertawe. Legal yn chwilio am gymorth gan Hosford ac yn ei derbyn hi'n ôl ac i mewn i'r canol. Honna'n rhedeg drwyddo at Charlotte Smith. Mi ôl Robin Pinder yn y cwrs Cosby yn opsiwn hefyd. Ond Legal yn ergydio, dwi'n meddwl. A dyma'r math o gêm oeddwn ni'n ddisgwyl i weld, Gwennan. Ti'n beth yma, mae'n anodd iawn. Fi'n credu pob tro mae pobl yn gofyn cwestiwn. Mae pethau mynd yn wahanol i beth bysach chi disgwyl neu tybio o ran y ffordd mae'r haf wedi mynd ar dechrau'r tymor. Ond ie, fi'n credu ni'n disgwyl i gweld Abertawe gyda falle mwy o'r gyfleoedd a maen nhw yn sicr wedi cael. Ond mae Met Caerdydd wedi bod yn rili daclus. Ar y degau, jyst angen bach fwy dyn yn amddiffynol, gormod o gapiau rhwng yr unedau sydd yn creu gogledd mewn tu nôl neu rhwng chwaraewyr. Ond maen nhw wedi bod yn daclus iawn o fewn meddiant a'n sicr di edrych yn fygythiad cymryd cyfle nhw. Wel ie, yr un cyfle yna nath ddisgyn i Ingrid Odland. Nath i sicr fanteisio ar hwnnw. Ac Abertawe y cyfleoedd maen nhw wedi creu. Ddim wir wedi profi Charlotte Smith yn y gôl i Vets Caerdydd hyd yma. Wrth i ni weld. Egi Crydd yn dod i mewn. Gan Chloe Chivers. Hwna'n un syth am y golwr. Dwylo saff. Ond Chivers yn gweld cyfle i'r gydio bellter. Dydy hi ddim yn swil i wneud hynny o dro i dro. Na, mae ddim o gwbl. Mae'n digon o derys mewn gallu ei hun. A chwarae teg, mae gyda lot fawr o bŵer. Ond mae'n gallu bod yn rwystredig, dwi'n credu, ar y deg y pan ti'n un o cyd chwaraewyr. Ti'n mewn safle dda, ti'n falle mewn safle fel hynna, ti'n danfon y chwaraewyr mawr corfforol am ddiffynwyr fel arfer lan sy'n dda yn penio'r pel a wedyn mae'n cael ei gwstraffu. Ond wedyn fi hefyd o'r ochr arall, os ti'n ddim yn ergydio, ddim sgorio. Ie. Dewis yr opsiwn orau. Ydy o hyd, de. Dabliad i Abertawe. Wrth i ni agosau at yr hanner. Oes na gyfle arall yn mynd i ddod i'r ymwelwyr i oenioni'r sgôr.
os dyn nhw'n ildio'r meddiant fel na. Hyfryd i weld llwyth o'r chwaraewyr Cymraeg yn syrenu yn y prif gyngrair Lloegr hefyd. Carrie Jones yn cael gol ar ei ymddangosiad gyngrair gyntaf I Bryste. Hannah Kane yn dod nôl arno ar ôl anaf. Josie Green yn chwarae ar hyn o bryd mae Angharad James yn mynd lan yn erbyn Sophie Ingle yn Stamford Bridge. Pa mor dda di gweld hynny yn enwedig o ystyried bosib bod tîm Cymru ddim wedi cael canlyniadau gorau yn ddiweddar. Mae angen mwy o... Ni ddim yn siarad am hwnna, Iola. Mae hwn... Na, yn sicr mae angen fwy o chwaraewyr yn chwarae'n gyson ar y lefel yna. Mae'n neis I weld tro oedd Kerry Holland yn dechrau I Lerpwl, oedd Hayley Ladd yn dechrau I United hefyd. A gweld gymaint yn y torfeidd hefyd o dros 50,000 yn gêm Arsenal yn erbyn Lerpwl yn yr Emirates. So mae'n wych I weld. Wel, mae'n gael I weld rhywfaint mwy ar y gema diweddar yna yn ystod yr egwyl. Ond Abertawe sy'n pwyso'n fan hyn. Hosford. Yn gorfod I chwarae hyn ôl. Allan. Ac Jenkins yn ennill tafliad. Dau funud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. 2 funud I Abertawe. Drio gwneud I rhywbeth ddigwydd cyn yr egwyl. O, cyffyrddiad dan fyna. A'r bas yn chwilio fel I Pris. Pris yn erbyn Niamh Jenkins. Jenkins yn ennill y ras. Mae'r bel yn cael ei chlirio gan Niamh Jenkins. Pinder unwaith eto. Allan hi. A'r basg yn Jenkins yn un dda. Mae yna len fan hyn. Am groesiad i'r canol. Heniad bwysig gan Grace Cohn. Achos mi oedd Katie Hosford mewn lle. Ac wedi taro croesiad da fan'na i'r canol. Ie, maen nhw wedi cael mewn i'r ardaloedd yna dda iawn Abertawe ar yr esgelloedd. A mae safon y gwasanaeth wedi bod yn dda chwarae teg. Ond fyna Grace Cohn yn y safle berffaith yn amddiffynol. Cael penny arno fe. Chivers ar gic gornel i'r canol. I'r post yn pella mae'n mynd dros ben pawb. A Tigera Webb yn ei chlirio hi. Un erthol i'r chwaraewyr yn y cwrt gosbi. Met Caerdydd yn cael cyfle i'w chlirio hi. Yn ôl, mae Abertawe yn dod a'r bas yna. Gorfod cael ei rhyngipio o Davidson. Davidson yn camu ymlaen ac yn anlwcus efo'r bas yna. Oedd yn trio canfod Ingrid Odland. Mae Davidson yn ôl. A dyna'r chwiban ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Met Caerdydd yn cipio'r fantais gweitha'r holl gyfleoedd gafodd Abertawe yn yr hanner cyntaf yna. Ingrid Odland oedd sgoriwr unig gol y gêm. Ar yr hanner, Met Caerdydd 1, Abertawe dim. Diolch I Gwenan a diolch I Iolo. Ie, y myfyrwyr ifanc sydd ar y blaen ar yr hanner gol Ingrid Adlan sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm hanner amser. Nawr mae'n amser am eitem llawr gwlad achos mae camerau sgorio yn dieddol o fynd bobman ac wythnos yma ath Nicky John I weld boes clwb Bro Cernyw. Mae Llangefnydd yn gymuned glaws efo lot o siarad y Gymraeg a'n amlwg tîm ffwtbol yn ganolog iddi a tafarn yng nghanol y pentre, mae bwrlwm yna bob wsos. Mae yna goedan, mae'n 4,000 o flynyddoedd oed yn yr eglwys yn y pentre. A wedyn ni adi rai honno ar y logo fel, jyst I ddangos honno. Bore dy Sadwrn fi sy'n cyrraedd yma gynta. Dwi'n torri'r cae. A wedyn mae
fatha Owain a rhai o'r hogiau eraill yn dod i helpu wneud y llinella a netio fyny a'r corner flag, so da ni gyd yn helpu ein gilydd. Mae ddau wedi bod yma sa 10, jyst un yn torri, llall yn neud lines. Mae pob jyst yn neud i siarad. Wedyn, ffein i bob nag sy'n hwyr felly. So mae pob sy'n neb eisiau ffein, so mae pob yn fod o'n helpu wedyn. Gathu fi beth sy'n neud yma wan? Dwi wrthi'n rhoi dan newydd o pryd yn yr penalty spot. Mae bach yn twch yna ar y funud. Ydy hwn y math o waith mae bob winger yn gorau wneud cyn cychwyn gêm dydd Sadwrn? Na chdi, ddim yn gwbl. Mae bryn iawn dwi yn yr adael yma, so dwi'n bod pam dwi'n gwneud hyn. Da ni ar ei hôl i yma o 2-0 ar hyn o bryd. Nid dyna oedd y cynllun, ac e? Na, ge. Ond da ni'n hoff iawn o fynd 1-0 ar ei hôl i. Ond mae 2-0 bach yn o'ch dod yn ôl. Maen nhw'n deud wrthai, oeddech chi ynghlwm efo sefydlu'r clwb ma'n reiddiol nôl yn 1989? Oeddan, o'na griw yn ni yn chwarae i dîmau gwahanol. Dipyn yn chwarae Pemachno ac o'n i chwarae Llanrwst a penderfynu at yn gilydd a dechrau tîm. A da ni'n dal efo tîm yma wan. 34 o flynyddoedd wedyn. A maen nhw'n deud wrthai hefyd bod chi wedi sgorio ambell i gol? Do, ambell un, do 683 oedd y talu yn diwedd dros 16 tymor. I fod yn onast, dwi'n lella sy'n nhw'n gallu gwneud efo'ch sgidiau sgorio chi ar y cae na pnawn ma? Swn i'n mynd ar y cae wan, wrach, swn i'n gallu cerdded tan dy merchar, wrach. A third one's just gone in for Kimmel Bay, Alan. It's not broke news afternoon today. It's not our day today, is it? Is this a regular occurrence? I won't say regular, but it's happened a few times. Yeah. But I'm sure lads, they've got good team spirit, and I'm sure they'll come back a bit. They'll make a better game of it. At the minute, Caerdydd are a tier 4 team. Obviously, we'd like to build for the future and get a bit higher, but just to be competitive in the league. That's probably our main aim this season, and just get as high as possible, but it's not going great at the minute. Half-time is getting closer now. What would you like the message to be at half-time? You're chairman, of course. Just to keep going, not let your heads drop. They've had their chances already. It's not like it's been totally one-sided. I know the scoreline shows 3-0, but it's not been that way. And just keep going. One goal makes all the difference, and it'll lift everyone. Felly ni penderfynu dechrau cymryd taliadau ar y gath a falle, just i roi boost i'r clwb, achos da ni'n bentre bach yn chwarae'n erbyn clwbiau eitha mawr, so da ni'n cael yr un math o bres yn do fewn, so mae'r gath a'r caffi a falle yn bwysig i fan hyn i gadw'r hogiau'n fynd a so mae'n creu cymdeithach bach neis yma hefyd. Beth am sut mae pethau mynd ar y cae, achos da chi ar ei hôl i o 4-0 ar hyn o bryd? Mae'n anodd iawn supportio'r hogiau, chwarae teg. Da ni yma'n gwylio lot o gemau lle maen nhw'n colli ynde, ond fel dwi'n dweud, mae'r plant yma, maen nhw dal isio bod yr hogiau'n ennill ac yn trio, so mae gŵr fi'n chwarae yn y gol, so mae'n anodd i fi achos fi sy'n cael o'r diwedd y gêm. Mae o fod dyn ni wedi colli eto, mae'r gólio hyd yn cymryd yr hen deimlad o teimlo'n eog am bob dim. Owen, da chi ar ei hôl i o 5-0 erbyn hyn. Diolch yn pnawn, ydych chi'n gobeithio amdano fo ella? Na, da chi dod wrth lang yn môl, do. Na, jyst yna i ni, dim ôl. Sa'n edrych ar y dda yno fo. Mynd eto o'r nesaf, gobeithio fi'n well.
managed you 6 in the end there. You made it look easy today. Yeah, well, we've had a bit of a problem the last few weeks. We've got a bit of a poor run of results, but we've got a lot of quality in the side, and it's just taken a few weeks to get going. So we had a bit of a chat in the week, sat everyone down, and we've had a reaction from them today. So yeah, it certainly wasn't an issue today for you, was it? You couldn't stop the boys from scoring. No, and to be honest with you, we're a side that's built on scoring goals. We've always scored a lot of goals, and we try to encourage it because ultimately we're lads are here to enjoy. It's grassroots football, and we want them to enjoy their football. So nothing more enjoyable than scoring goals, is there? Be nath fynd o'i le pnawn ma? Rathin just setlo gwbl am oedd nhw'n tîm gwell na ni ar y diwrnod, dwi'n meddwl. A'r tactics o ddim yn iawn heddiw yma, ta fe? Nath ni just ddim setlo o gwbl. Nath ni ddim, de. Na, symud yn iawn, nawn ni just symud ymlaen at wysos nesaf wan. Stag wan, just anghofio amdano fo. Cael cwbl o peints a ni anghofio am y gêm yma, dwi'n meddwl. Croeso nôl ato ni, mae Gwenan Harris wedi dod lawr o'r pwynt sylwebu. Gwenan, cyn i ni ddadansoddi'r hanner cynta yna, ni'n mynd i gael chat fach am Gymru, achos mae newydd fod yn wythnos fysi, yn wythnos siomedig i dîm Gemma Granger, 2 gyn gynta yng Nghyngrair y Cenhedloedd. Oedd y ddwy o'n i'n gweithio ar y gemau. Nawr bod tipyn amser wedi bod, ti dal yn teimlo'r un peth o ran y canlyniadau? Ydw, ie, na'n ffodus. Dal yn teimlo'n siomedig ac yn ddrist. Y gêm gyntaf, y gêm Glad Ia, just siom wnaethon ni ddim cymryd mantais fan'na, o'n i'n tîm lot yn well na Glad Ia, just y ffordd wnaethon ni ildo'r gol yn really siomedig, a wedyn just diffyg safon yn y trydydd ymysodol, mae'n rhywbeth sydd wedi bod yn problem ni. Ond yn erbyn Denmark, o'n i just yn teimlo fel o'n i bach yn naif, os fi'n onest. Ni'n camu lan i'r Gyngrair A hwn yn tîm nawr sydd, chwarae ni 2 mlynedd yn ôl, 2 mlynedd yn ôl, pan Gemma Granger dod mewn, chwarae ni dda yn erbyn nhw, ond ni wedi datblygu ydyn, ond mae tîm oedd arall hefyd wedi datblygu ar raddfa well na ni. Ni gweld pa mor dda oedden nhw yn cwpan y byd, deithon nhw allan o'r grŵp yna, a fi'n teimlo fel wnaethon ni ddim fel paratoi ar gyfer hwnna. Ni'n siarad gyda cwbl o merched, nhw'n gweud falle oedd y ffordd y system o'n i'n chwarae falle just bach yn rhy agored, rhy ymysodol. Oedd yn edrych fel hwnna gyda'r faint o gyfleoedd geithon nhw. Yn credu reality check yw'r term gorau i ddefnyddio Gwenan o ran gêm Denmark. A hefyd nes ti sôn yng Nghyngrair A, sdim yn man i Gymru cwato, a nath y diffygion sydd yn y tîm ddangos yn erbyn Denmark ar ddiwedd y dydd. Do, ond mae hwnna'n rhywbeth ni ddim di arfer gyda Cymru. Ni fel arfer yn tîm gadarn iawn, anodd iawn i torri lawr, ble eto falle, achos fel arfer pan ni chwarae yn erbyn tîmoedd sydd yn uwch na ni o ran detholion y byd, y fath o Denmark, fi'n meddwl nôl i pan chwaraeon ni Ffrainc, o'n i'n really dda, really cystadleuol, wnaethon ni chwarae cryfder yn ni, just sicrhau o'n i tu nôl y bêl, pawb yn daclus iawn, yn gadarn iawn, disgybliedig o fewn siap, a wedyn chwarae cryfder yn ni, ble ni yn trio datblygu ac esblygu a fod yn well ar y bêl, ond rhaid i dewis ar y degau gywir, rhaid i bod bach fwy realistig gyda pryd, a fi'n teimlo fel wnaethon ni ddim wneud yna. Falle achos y pwysau oedd ar ysgwyddau Gemma Granger oherwydd falle bach o feirniadaeth yn ddiweddar, nwedig ar ôl gêm Glad Ia. Ond ie, siom allan o'r 2 gêm i ddim cymryd unrhyw beth. Gwenan, newn ni gadarnhau sefyllfa'r grŵp yng Nghyngrair y Cenhedloedd o ran sefyllfa Cymru. Felly Cymru dal yn chwilio am ei buddugoliaeth cynta nhw o'r ymgyrch, ac yn anffodus i dîm Gemma Granger, dyw pethau ddim yn mynd i fynd yn haws. Maen nhw nawr oddi cartre yn gorfod wynebu yr Almaen a Denmark. Fe fydd yr uchafbwyntiau yna yn fyw ar S4C. OK, Gwenan, o ran yr hanner cynta, ni wedi gweld fan hyn yng Nghyncoed, mae'r Amberelli yn cwmpo. Fe nes ti o'r hanner cynta, Gwenan? Ie, oedd e'n gêm dda. Gêm, diolch fan yna. Gêm diddorol. Gyda'r 2 tîm yn mynd ati hefyd, so oedd e'n gêm eto llawn adloniant. O fi actually wedi bod yn really hapus a bles iawn gyda'r ffordd mae Met Caerdydd wedi chwarae teg. Maen nhw hyd hyn wedi dysgu gwersi wythnos diwetha. Maen nhw'n edrych yn weddol drefnus. Wedi bod yn daclus iawn o fewn methiant. A wedi cymryd cyfleoedd nhw, achos mae cyflymder nhw'n peri gofyd mewn tu nôl am ddiffyn Abertawe. Abertawe, eto jyst yn wystraffus gyda'r cyfleoedd, gyda fwy amser, a jyst colli ben y tipyn bach. Gewn ni cipolog ar y gol gan Ingrid Adland, a Gwenan, ddath hwn yn erbyn llif y chwarae, a bydd Abertawe yn really siomedig gyda hwn, bydw? Ie, edrych ar y safleoedd amddiffynol fan'na, maen nhw wedi cael eu torri i ddarnau sydd ddim yn dda iddyn nhw, a'r ail gêm fi wedi gweld nhw'n fyw fel hwnna hefyd, ond
Cymryd dim byd I ffwrdd, chwarae dda fan hyn, pwysau ar y pas. A wedyn o'n i'n meddwl bod Eli Pris yn mynd I gorffen. O'n i'n meddwl oedd hi wedi rhoi'r llygaid chwarae teg I Cleiskin, a mae'n arbediad campus, ond wedyn, fel unrhyw blaenwr da, ti dilyn mewn, ti'n synhwyro bod cyfle yn mynd I ddod, a nath I cymryd ar y cyffyrddiad gyntaf, ddim rhoi unrhyw cyfle i'r amddiffyn yn dod nôl, a ddim amheuaeth o ddim mynd I gorffen hynna, a mae'n parhau gyda dechrau da i'r tymor. Y peth siomedig o ran Abertawe wedyn I Gwenna, yw ma nhw wedi cael y cyfleon yna. Ni'n gwybod mae Stacey John Davies, mae hi wedi ynafu ar hyn o bryd. Ti wedi gweld rhai o'r cyfleon mae Abertawe wedi cael? Oedd eisiau rhywun fel Stacey John Davies ar ei diwedd nhw? Ie, oedd, ni'n gweld y gwasanaeth. Oedd hwnna'n chwarae rili da rhwng Pind a Hosford, jyst y ffordd nhw chwarae oddi ar ei gilydd. Ond mae gyda nhw fwy o amser na gan nhw'n meddwl eto fan hyn. Hosford probably gallu cymryd cyffyrddiad bellach mewn i'r cosbi cael ei hunan yn agosach. A ni wedi gweld Chloe Chivers I bod yn amlwg iawn hefyd ar asgell chwith. Mae'r gwasanaeth hi wedi bod mewn yn dda iawn, ond wedyn chwaraewyr fel falle Pinder wedi bod yn wastraffus iawn, ddim yn defnyddio I gorff yn y ffordd gorau, falle agor corff I lan. Eto mae hwnna'n dod lawr I pwyll, a jyst fwy o amser na ti'n meddwl sy'n gyda ti yn yr ardaloedd yna. Ti wedi sôn am Chloe Chivers. Mae hi wedi bod yn effeithiol iawn lawr yr asgell yna I Abertawe. Gwenan, ti'n cael y teimlad hi yw'r gobaith sydd gyda nhw o ran cael rhywbeth yn yr ail hanner? Ie, mae pawb yn gwybod pa mor dda ydy hi. Oedd hi'n golled mawr am ran fwy o tymor diwethaf gyda'r anafiadau, ond fi jyst yn offi'r ffaith mae'n gallu chwarae gyda'r ddau troed. Pinder fan hyn yn dod yn dyfan ac yn ffeindio hi. Ti ddim moyn, fel amddiffynol, ti ddim moyn bod yn gwynebu I mewn sefyllfa un yn erbyn un. A mae'n gallu mynd y ddwy ffordd. Mae wedi ffafrio'r ochr chwith y tro yma. Mae'n cael pen I lan yn gynnar hefyd. Mae'n bwysig, fel rhywun sydd wedi chwarae ar yr asgell yn yr un safle hi. Mae'n bwysig I gallu rhoi'r peli mewn, ond fan ni gweld fan hyn, Pinder falle just angen y cyffyrddiad lleia. Ond hefyd fel blaenwr canolig, pan ti'n chwarae ti gyda asgellwr sydd yn edrych lan yn gynnar, mae fe'n neud bywyd gymaint yn haws I ti, neud y rediadau pwrpasol mewn i'r canol. Ti bron yn teimlo fel bod Abertawe yn trial rhy-galed, bod jyst eisiau nhw cadw pethau'n syml a neud be maen nhw'n gallu neud ar ei gorau nhw? Ie, jyst pwyllo lawr mwy nag unrhyw beth, fes ni'n gweud, cos mae fwy o amser gyda nhw. Ni wedi gweld falle 3-4 cyfle ble gallwn nhw wedi cymryd cyffyrddiad ychwanegol mewn. Falle maen nhw jyst yn teimlo'r pwysau achos maen nhw heb cael y dechrau tymor beth nhw moyn yn amlwg. Maen nhw wedi mynd un gol lawr fan hyn a falle jyst y pwysau yna yn cael ei ychwanegu ar y sgwydden nhw. Robin Pinder hefyd, Gwenan, gath hi cyfle tuag at ddiwedd yr hanner hefyd. Eto, mae jyst eisiau nhw fod bach fwy clinigol o flaen y gol yn yr ail hanner. Ie, oedd hwn yn cyfle dda. Gormod o amser I feddwl fan hyn. So, fi ddim yn gweud siw beth mae'n trio wneud o ran y ffordd mae Troed I mynd trwyddo. Fi wedi bod yn trio gweithio fe allan, ond ddim cweith yn sicr, jyst y ffordd oedd Troed wedi gorffen a benni lan yn dilyn trwyddo. Yn personol o ran y ffordd mae'r arwynebedd fan hyn, mae'n lib iawn, bys ni jyst I mynd cadw hwnna ar y llawr, wneud yn anodd iawn i'r gol geidwad mynd nôl ar draws y gol, ond gobeithio geiff I cyfle I roi yna'n gywir yn yr ail hanner. Yr ail hanner. Gwend, fel I ti'n gweld yn mynd? Bydd Abertawe moyn ymateb yn sicr? No, yn sicr, mwy o'r un peth sy'n credu fi digon o cyfleoedd mewn ti nôl. Mae amddiffyn Met Caerdydd wedi bod yn dda hyd hyn. Mae jyst angen nhw bod yn wyliadwrus. Falle mae bach gormod o gwagleoedd rwngthyn nhw a mewn ti nôl, so jyst camu nôl ar y degau. Ond fi yn gweld Abertawe yn cael digon o cyfleoedd a fydden nhw'n seithio o bell hefyd gyda chwaraewyr fel Chivers, ond mae Met yn edrych yn dda yn beryglus ar y brec. Ni heb sôn am y dacl fawr gan golwr Abertawe hefyd, Gwenna, jyst yn gloi. Be nesti o hwn? O, ni'n meddwl oedd e'n dda. Mae'n personol, fi'n blaen o'r ffrin, ond fi'n meddwl gath i'r bêl. Ti'n cael ei gweld gyda'r ongl ble mae'r pêl yn gorffen lan, bod i wedi cael y cyffyrddiad fyna, so dim byd yn bod o'r yna I fi. Ni wedi sôn o ran Met Caerdydd hefyd, maen nhw'n dîm mor ifanc, Gwenna. Beth ti'n credu bydd y neges wedi bod yn y stafell newid yna? Mwy o'r un peth, aros yn dyn. Credu falle 5 munud, yn y munud agoriadol, o'n nhw ar ben Abertawe, wedyn nath nhw cwmpa off tipyn bach, roi falle gormod o cyfleoedd. Ers ni, maen nhw wedi tyfu nôl mewn i'r gêm. Jyst parhau I ennill y brwydr un yn erbyn un. Paid gorparchu, paid roi gormod o amser I chwaraewyr Abertawe, a cadw cael mewn gwynebau, achos chi'n gwybod yn anffodus, mae Abertawe yn tueddol I colli mynedd yn hawdd, a chi'n gallu gweld hynna yn barod yn y gêm yma. So, mwy o'r un peth, cymryd cyfleoedd pan maen nhw'n dod. Fi jyst mae'n sôn yn gloi am y tywydd, achos o'n i'n siarad jyst nawr. Ti'n gweud, pan o ti'n ware, hwn o ti'n gweud, oedd y tywydd perffaith. Pam ni'n gwara? Ie, o'n i'n joio tywydd fel hwn. Dim gormod o lawr. Mae'n dechrau mynd bach yn fwy drwg nawr. Ond just bach sy'n neud yr arwynebedd yn hawdd I redeg trwyddo. Ti'n gallu rhoi slide tackle mewn, falle ddim ar y arwynebedd yma. Fi ddim rhoi rhyw fath o llosg I ti, ond
Ie, o'n i'n joio fel hwn, achos mae lot o chwaraewyr falle ddim yn hoff iawn, so oedd dangos pwy oedd gyda'r meddylfryd gore. Ie, yn credu bod Abertawe trio cadw bant o'r glaw. Ni dal yn aros i ni ddod nôl mas ar y ca Gwenna. Dwi'n joio gweld ti'n struggle gyda'r meddylfryd. Ond o'n nhw yn yr un sefyllfa hyn yn erbyn Wrexham yn y gêm agoriadol o'r tymor hefyd. Nag o'n nhw hynny'r amser ar ei hôl i o gol i ddim. Do, a chwarae teg, dangos nhw cymeriad dda i ddod ar ei hôl i tair gwaith. Felly, fydd angen yr un fath o peth. Fydd angen i cymeriadau a chwaraewyr profiadol nhw, rili camu lan. Gweld ar y degau, falle maen nhw'n colli mynedd, rwystredigaeth hefyd, ond mae angen bod nhw'n dod, achos mae nhw gyda chwaraewyr bach yn ifancach hefyd, so mae angen nhw sicrhau bod nhw'n helpu nhw trwy'r profiad yma, ond chwarae teg, mae met i roi nhw o dan y bwysau yna. Gwennan, diolch am y tro yma Abertawe wedi wneud i ffordd nôl mlaen i'r ca, felly fi a Gwennan mynd i fynd i gadw'n sych, ond pen wythnos nesaf mae yna fwy o bêl drod o'r brif adran Genero wrth i'r newydd ddyfodiad Wrexham croesawu'r pencampwyr Caerdydd. Mae honna'n fyw ar esbryd ac am 5 o'r gloch dydd Sul nesa, ond nôl ato ni nawr at Gwennan a Iolo am yr ail hanner. Ie, croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yma. Et Caerdydd 1-0 ar y blaen ar yr egwyl, ac mi fydden nhw yn ddigon hapus efo sydd ath yr hanner cyntaf yna. Abertawe wedi creu digon o gyfleoedd yn erbyn nhw, ond yr amddiffyn wedi dal yn gadarn. Ac yna'r gol gan Ingrid Odland i'w rhoi nhw ar y blaen. A Met Caerdydd wrth gwrs oedd wedi ildio 7 gol yn ei 2 gêm gyntaf, felly fydd nhw'n ddigon hapus bod na lechen lan ar yr egwyl beth bynnag. Gawn ni weld ydyn nhw'n llwyddo i sicrhau hynny ar ddiwedd y gêm yma hefyd. Mae bendant angen yr ymbarel yna arnoch chi heddiw os ydych chi yma yng nghampws Cyncod yn gwylio. Ydy'r glaw ddim wedi stopio. Ar gyfer yr ail hanner yma, da ni'n gweld y dŵr yn tasgu oddi ar y cae. Cyffyrddiad dan fan hyn. A'r bêl yn cael ei lledu gan Finch i Abertawe. Chivers ar y dde. Yn croesi'n isel. Gen y web yn clirio. Emily Baylis yn cynorthwyo. Gorfod i chwarae hyn ôl. Ac yna'r bêl yn cael ei chlirio allan. Dal ar dir y chwarae i Abertawe. Chivers ar bas i gyfeiriad Hosford. Hosford yn y gornel ar ei phen ei hun. Yn ennill cic gornel. Gwaith da ganddi hi. Da ni'n gweld yn y munud y cyntaf yn barod mae'r glaw wedi parhau i ddisgyn ac mae'r bêl yn tasgu ac yn dal fyny rhywfaint ar y tir. Ie, mae fe ymwlydd. Wedi bod lawr fan y hanner amser. Mae'n methu credu actually faint o glaw sydd ar yr arwynebedd. Gornel yn dod i mewn gan Chivers i'r postyn pell yna. Allan. Dim cweit, mae yna ergyd yn fan hyn. Un dda gan Lucy Finch sy'n adlamu oddi ar yr amddiffynwr am gic gornel. Am bloc fan'na. Gan credu taw Mwlengo oedd yn y diwedd. Ni wedi gweld hi'n chwarae ar y cefn o'r chwyth ar y degau. Mae'n chwarae asgell chwyth heddiw. Asgell dde, sori. Yn dangos yr union pan wedi chwarae yn y cefn. Sy'n ar gic gornel uchel unwaith eto i'r postyn bell yna a'r cyffyrddiad ddim yr ora gan Steph Turner. Allan am gic gol. Be fydd Ceri Phillips wedi ddeud wrth i dîm o ar yr egwyl tybed wrth drio dod nôl mewn i'r gêm a rheolwr Abertawe fyna? Dwi'n credu, wedi ti oedd Sioned hanner amser, jyst i cymryd bach fwy o bwyll. Maen nhw gyda lot fwy o amser ar y bêl nag maen nhw'n meddwl sydd gyda nhw. Nhw wedig yn y ardaloedd yn agos i'r cosbi. Mae'r bêl yn disgyn y fan hyn i Mone Legal. Legal ddim cweit yn cael yr ergyd i ffwrdd. A'r bêl yn cael ei chlirio yn y diwedd. Y cyfle reit ar ddechrau'r hanner, yr ail hanner i Abertawe Legal. Just methu cweit eich yrraedd i.
Ond dyna pam fel chwarae'r ymysodol, ti'n clywed y term gamble, ti wastad gorfod meddwl bod amddiffynol o flaen ti'n mynd i methu'r bêl, a jyst parhau i wneud y rediadau yna, ond chi'n gweld oedd hi ddim cweit yn sicr, a dyna pam oedd cyffyrddio gyntaf hi wedyn mor drwm. Ond chwarae teg, dath Charlotte Smith o golgeirwr allan yn gyflym. Do, gwaith da gan y golwr i gau'r ongl na, just neu siŵr bod Legal ddim yn cael ergyd lan arni. Ac yna, y bel yn cael ei chlirio gan Sophie Davidson. Y bel na, Daro. O'n i bron, o'n i penio ar y hun. O'n i'n agos iawn, molfedi i ffwrdd. Bron i Gwenna'n gorau penio'r bel na nôl ar y cae. O, sydd ddim yn mynd i cael y per yna, o'n i bai bod gyda nhw ysgol i, i ddod lan uwch ben y stand. Na, yn ffodus, ddim niwed i'n rhywun fyny fan hyn. A'r chwarae'n ail ddechrau. Legal ar bas ymlaen i chwilio am Pinder, ond hwnna'n cael i'r ymgipio. Eilis rwan yn canol cae i Met Caerdydd yn chwilio am y rhediad gan Eli Pris. Pris eisiau lle ergydio, ergyd dda yn isel i'r gornel gan Eli Pris. Mae wedi dyblu mantais Met Caerdydd. A chyfle bron o'n unlla, ond Pris yn gwneud yn wych ar ymyl y cwrt cosbi na i greu'r lle i'w hun a chadw'r ergyd yn isel. O, campus. Popeth yn dechrau, actually, gyda Baylis yn y canol. Jyst yn rhyddhau Pris, a wedyn yn y sefyllfa un yn erbyn un, newid cyfeiriad. Jenkins yn troi cefn, y peth gweithio ti gallu neud fel cefnwr. Ond cymryd dim byd i ffwrdd o Pris fan hyn. Unwaith mae'n cael y hanner llath yna, mae pethau'n agor allan. Ti'n gallu gweld pa mor wlyb yw e gyda'r just arwynebedd. A wedyn mae'n cadw yn isel, sy'n neud mae'n bwtio reit o flaen Skinner, bys ti yn disgwyl well o Clay Skinner. Mae wedi cael capu drosodd, bod yn y carfan Cymru. Ond oherwydd y cyflymder ar yr ergyd yn bwtio oddi ar yr arwynebedd wlyb. Mae'n anodd iawn i ddelio gyda. Yn dechrau'r gorau bosib iddyn nhw. Wel ie, clinigol, dwi'n meddwl ydy'r gair i ddisgrifio Met Caerdydd ar hyn o bryd. 2 gyfle clir a 2 gol. Ia, cofio, oedd Abertawe wedi cael cyfle eiliadau cyn. Ingrid Olland yn fan hyn ar y bel. Dal yno. Cochran. Baylis. Yn ôl i Cochran. A'r peniad yna'n un pwysig. Ie, Abertawe ddim yn cael yr amser gorau honni ar hyn o bryd. Ond mae yna gyfle fan hyn. Nac oes, dim i Chivers. Mae Chivers yn cam sefyll. Dydy hi ddim yn hapus efo'r penderfyniad. Ond mi oedd hi'n gallu gweld ar draws y llun llawn ddiffynol o fanna. Dyla hi fod wedi bod... Ie. Wel, ddim yn cam sefyll beth bynnag. Wel, yn union fel wedys ti, mae'n edrych reit ar draws. Oedd gyda hi gymaint o le. Hyd yn oed i fynd bellach ar draws. So does dim esgusodion. Yr unig peth allai gweud fan'na, achos yn amlwg fi wedi chwarae yn y safle yna, weithiau pan ti'n disgwyl y pas, so ti'n dechrau mynd, ond falle'r chwaraewr so Hosford tro yma'n cymryd cyffredin ychwanegol, ond nath yna ddim digwydd tro yma. Dyna sefyllfa mae angen i Met sicrhau maen nhw'n osgoi. Ddim rhoi gormod o le. Os bod chwaraewr fel Hosford yn dechrau gyrru ymlaen, mae rhaid yn nhw dechrau cwmpo a amddiffyn y bocs yn well wedyn, so cael fwy o cyrff nôl tu nôl o bil. Wel, pwyso da yn fan hyn gan Met Caerdydd. Chelsea Cochran ar y bel. Trio Ciro Lucy Finch. Ond Finch yn gwneud y dda ac yn ennill y tafliad. Os na eilydd yn paratoi ddod i'r cae tybed, mae'n rhaid i Abertawe wneud rhywbeth yn wahanol os ydyn nhw am ddod yn ôl mewn i'r gêm. Met Caerdydd yn ddigon hapus efo'r sgôr hyd yma. Ie, dyma ble mae Abertawe yn amlwg yn colli, os nhw'n colli hyd y beth, Stacey John Davies prif sgor, ond mae gyda nhw falle ddim gymaint o ddyfnder wedyn yn syfleoedd ymysodol i ddod oddi'r fainc.
Ond, so fydd e'n rhoi cyfle i rhywun arall i creu argraff. Hinder yn brwydro am y bel na. Wesley Hancocks. Lle'n fan hyn i Finch chwarae'r bas. Mae yna ddigon o le gan Katie Hosford. Hosford wedyn yn cael ei brwydro. Cael ei gwylio gan Tigera Webb, ond mae hwnna allan am gic gornel. A Webb wedi bod ym mhoban yn amddiffynol. I fet Caerdydd. Mae'r chwaraewyr yn y card i fod yn dda. Hosford yn neud o rediad dda yna o'r llinell canol cae. Ond beth nath i'n dda oedd just ddim cwmpo i tricks. So just neud siŵr bod hi'n canolbwyntio ar y bêl. Tair o chwaraewyr Abertawe yn y canol na yn aros am y gic gornel. Katie Hosford fydd yn cymryd on. Reit i mewn i'r canol, peniad pwysig allan am y tro gan Sophie Davidson. Y bel yn ôl mewn i'r canol gan Wyn, mae disgyn i'r canol. Ac mae'na gam sefyll yn erbyn Steph Turner sydd wedi llithro mewn ar y golwr Charlotte Smith, ond wedi cael gafel ar y bel yn barod. Smith dal i lawr ac mi fydd angen triniaeth arni hi o bosib. Turner just yn llithro mewn ar y moda bosib wedi chwarae'r rhan yn fyna, ond mi oedd y bel yna i drio i chyrraedd. Oedd, mae sonio fel bod hi mewn boen. Un peth mae gweud yn nabod Steph Turner, dwi ddim yn rhywun sydd yn mynd i mynd mewn. So, ti'n gallu gweld yn syth fanna, hyd yn oed wrth bod hi'n mynd mewn, mae'n trio tynnu allan. Dwi ddim yn rhywun sydd yn edrych i brifo chwaraewyr, yn anffodus. Mae yna cwpl sydd yn chwarae fel hwnna, chwarae ar y llinell yna. Ond dwi hi ddim yn un, so ti'n gallu gweld y mateb hi hefyd oedd hi'n pryderu bod hi wedi wneud niwed. Yn y cyfamser, mae yna eilyddion yn paratoi ddod i'r caen fan hyn. Jessica Williams a Rachel Cullen. Mae'n rhaid i Abertawe drio gwneud rhywbeth yn wahanol fan hyn. Beth byswn ni'n gweud o ran newidiadau yw bod reina'n newidiadau fwy amddiffynol. Jess Williams fel arfer yn chwarae yn cefn, Rachel Cullen fel arfer yn chwarae yn canol cae, fwy o chwaraewyr sydd yn eistedd yn canol cae, sydd falle jyst yn dangos bod y diffyg opsiynau yna yn y sefleoedd ymysodol gan Abertawe ar hyn o bryd. Wel ie, da ni wedi gweld Mone Legal yn gadael hyd i un o'r chwaraewyr sy'n gadael i Abertawe. Fel oedd ti dweud Gwenan, mae hi wedi bod yn chwaraewyr ymosodol yn y gêm yma hyd yma. Ac wedyn, mae Niamh Jenkins hefyd yn gadael y cae. Ia, mae Legal ddim yn hapus iawn, achos mae wedi cael ei syth lawr, wel, fel bys ti'n dweud, y twnnel, ond heb cael ti fewn eto, mae creisi off. So'n credu bod anaf. A mae hwnna'n syni fi cymryd rhywun fel hwnna, jyst cyflymder hi. Falle, heb cael y gêm gorau hyd hyn, ond dal digon amser. Nid diddorol i gweld beth mae Kerry Phillips yn neud fan hyn, os fydd newid i'r system, achos maen nhw yn tueddol i aros gyda'r system 4-3-3 yna. Wel, bydd Daniel Delahy yn ddigon hapus i weld y golwr Charlotte Smith yn ôl ar ei thraed. Mae'n edrych fel bod hi'n mynd i barhau am y tro. A da gweld bod hi yn ôl. So, yr unig newid allai weld o ran Abertawe yw bod nhw wedi symud Samantha Wyn allan i'r asgell. Maen nhw edrych fel bod nhw wedi mynd i tri yn y cefn. Hosford yn fan hyn, tacl dda gan Baylis. A Baylis yn clirio'n dda hefyd. Rhys methu coet ei rheoli hi.
Disgyn yn ôl. I Pris. Abertawe yn dod eto i lawr y dde. Cryfder dan fyna i adennill y bel. Gan Tigera Webb. Webb unwaith eto ar bas i gyfeiriad Pris. Pris yn gwneud yn dda fan hyn i gadw'r meddiant. Ar bas yn un hyfryd i gyfeiriad Molenga. Faith Molenga yn chwilio am gymorth. A'r croesiad yn un isel i mewn. Dal yno. Finch ddim yn ei chlirio hi. A Molenga yn y diwedd yn eildio'r tafliad. Wel, mi oedd hi'n bas hyfryd i greu'r cyfle. A nath nhw ddim gwneud y mwyaf honni. Na, dath hwnna i gyd oherwydd weddol sicr ta beth dim ond i gweld hanner munud. Ond mae Abertawe wedi edrych fel bod nhw'n newid siap i tri yn y cefn. Doedd gymaint fwy o le mewn tu nôl wedyn yn y sianel ochr dde yna i Met Caerdydd. A oedd rhywbeth oedd nhw moyn parhau ceisio weithio a cael bydd allan nhw. Hosford. Bel yna gan Rachel Cullen yr eilydd. Cullen ar y bel. Osford yn trio i chadw hi ar dir y chwarae. Mae'n ennill tafliad. Ond wedi mynd chydig bach yn fler gan y ddau dîm. A'r amoda ddim yn helpu, dwi'n siŵr. Yn ymlaen gan Cullen yr eilydd yn rhedeg allan am gic gol. A lawr yn ni at Sioned Dafydd sy'n cael gair bach efo un o chwaraewyr Abertawe. Diolch yn fawr, Iolo. Yeah, me and Stacey John Davis are all coached up, trying to keep away from the rain. Stacey, it's absolutely great to have you here. First of all, thoughts on the game so far? Really disappointing performance from Swansea. Yeah, of course it is so far, but you know, it's always frustrating as well. But you know, the girls, I've got every belief in them. Hopefully we can come and turn something around here. Some of those Chloe Chivers crosses in the first half, I bet you would have loved to have been on the end of some of them, Stacey. Absolutely, absolutely. Like my bread and butter in the league they are. So yeah, that would have been a goal of mine. Tell us about your injury. We saw you obviously had the really nasty injury at the game up in Wrexham. Yeah. How are things going? Because I have to say, you were warming up with the team before this game, so you're looking good. Yeah, really good. Just really ahead of recovery, so it's going really well. You know, it's not always come back from a dislocated shoulder, but we'll get there and we're looking positive. Have you got kind of a timeline of when we can expect to see you back out on the pitch? I'm hoping to be on the bench next week for Ponty, but that's up to the gaffer, of course. What do you think Swansea need to do more of here, Stacey? They really need a reaction, don't they? They need to settle down, start playing some football. We're not playing together as a team. It's crazy. But, you know, some of the stuff we pull off at training every single week is not showing tonight, and they need to just strip it back to basics and start playing some of that football we know we can do. And what about Cardiff Met? Because you've got a really young Cardiff Met side here, haven't they? A completely different squad to what you guys have been so used to facing in the past. Yeah, you know, they've got so many youngsters. It is hard to judge them this year, but you know they've showed up today so far, and hopefully we can come and turn something around here. To be honest. What about the conditions as well? Because this rain came in just before kick-off. When Anne Harris was saying she used to love playing in rain like this. Are you the same? Absolutely. It makes for a very good slide tackle, and there's been a few feisty ones today. So the weather has showed up, but I mean, let's get the football showing up here now as well from the Swans. And before we let you go, Stacey, there's a bit of deja vu because obviously up in Wrexham you guys went in at half-time trailing. You reacted then. You need a bit more of that, don't you, today? Yeah, absolutely. Like I said, I think the girls have got something in the bag. I've got every belief in them, and I really hope that they come and show something up in the minute. You know, maybe a Chloe Chivers wonder goal would be nice to round the afternoon off right now. Stacey, really, really appreciate your company. Good luck with the recovery, and I can't wait to see you back out there. Thank you. Thank you very much. Cofiwch, mae yna uchafbwyntiau o gymal Chile, bencampwriaeth rali o'r byd, hefyd nos lun am 5 munud wedi 8:09 ar S4C. Wrth i ni ddychwelyd i beth sy'n digwydd fan hyn. Ar gampws Cyncoed, Chelsea Cochrane, da chi'n gweld yn y shot yna, sydd wedi bod yn derbyn triniaeth ac yn gadael y cae. Efo llaw ar ei gwyneb. Gawn ni weld be fydd yn digwydd yn fan hyn os ydy hi yn medru cario ymlaen. Mae'n edrych fel bod hi. Yn awyddus i wneud.
Mae Abertawe yn dechrau unwaith eto yn fan hyn. Yn ildi'r meddiant yn syth. Bas yna ymlaen gan Molenga. Yn ildi'r meddiant. A Jessica Williams, eilydd Abertawe, yn chwarae'r bas hir na'n chwilio am gyfle. A yna gyfle lawr y chwith yn fan hyn i fet Caerdydd. Ond y croesiad yna yn canfod Jessica Williams. Pas dda gan Williams i Chloe Chivers. Chivers yn chwilio am yr hediad. Ond ddim cweit yn gywir efo'r bas. Abertawe yn gorfod trio brysio pethau chydig bach mwy rwan. A rhaid iddyn nhw gynyddu'r tempo yn y chwarae. Mae'n sicr yn edrych fel bod nhw. Ia, mae'n bwysig i codi'r tempo. So ie, codi tempo o fewn meddiant. Ond mae'n rhaid i'r symudiadau hefyd codi o fewn tempo. So, dim pwynt cadw meddiant a pas. Os chi ddim actually'n creu gogleuodd, os ymwneud chwaraewyr allan o safleoedd, achos mae popeth di edrych yn weddol hawdd hyd hyn. Ac o flaen Met Caerdydd i gallu amddiffyn. Y bel yna yn tasgu drwyddo i Charlotte Smith yn y gol. A Smith, bod Abertawe wedi creu digon o gyfleoedd, di Charlotte Smith yn y gol heb orfod creu trwy lawer o ran arbediadau, beth bynnag. Na, y rai fi gallu cofio, yn syth lawr hi cwbler gyda John Hanley gyda, syth iddi hi. Neb di profi hi yn y corneli. Tyn ar bas. Y bel yna gan Finch. Genero Webb yn clirio. Ac mae yna Gigrydd yn erbyn Ingrid Odland. Odland yn dal Alicia Powell yn fyna. Gigrydd yn cael ei chymryd yn sydyn. Cullen yn lledu hwnna. Ond Davidson yn ei chipio hi'n ôl. Odland yn gweld rhediad, Ellie Price yn fan hyn. Mae'r bel yn un dda. A chyffyrddiad pwysig gan Alicia Powell. Neb efo Ellie Price. Ellie Price yn aros am gymorth. A'r croesiad yn ildio meddiant yn y diwedd. Abertawe yn dod i lawr y dde. Pinder yn cael i hebrwng allan gan Tigera Webb. Webb unwaith eto'n dangos i chryfder yn amddiffynol. Golau gan Emily Bayliss yn fan hyn. A'r bas yn un dda hefyd i Molenga. Molenga yn y cwrt Cosby. A'r cyffyrddiad holl bwysig gan Steph Turner i roi honna allan am gic gornel. Unwaith eto, Bayliss yn gweld y bas. A Molenga i lawr y dde. Yn ennill cic gornel, beth bynnag. Gormod y le gan Bayliss, mae'n reoli popeth. Mae'n nghanol cae ar hyn o bryd. A wedyn, oedd angen bod yna'n wedi amseru yn berffaith. Fi'n credu, os fi'n onest, oedd Molenga jyst i... Wel, ni'n gallu gweld, actually, mae'n ar y cae nawr gyda bach o cramp. Mae di blino tipyn bach. Fel arfer gweld hi'n redig arno'r bil gyda bach fwy o gyflymder. A Abertawe yn sicr wedi bod mewn trwbl os bod hi ar llawn gyflymder. Erin Murray ar gic gornel. I'r postyn. Agosa. Ac mae hwnna tar o'r postyn. Os da gyfle unwaith eto. Gwaith amddiffynol gwych i glirio yn y diwedd gan Abertawe. Ond am gyfle i fet Caerdydd. Tar o'r postyn. A bydd bron i hwnna fod yn drydedd fydda siŵr o fod. Wedi sicrhau buddigoliaeth iddyn nhw. Y ffordd mae'r gêm yma'n mynd. O'n i weld y cyfle unwaith eto, dwi'n siŵr. Ond yn sicr, mi oedd hwnna yn gyfle i raid i'r canol. Ia, mae jyst yn neud y rediad ar draws o chwaraewr blaen Côn fyna. Grace Côn, dwi'n meddwl oedd yna, de. Ie, jyst yna'n lycus i ddim cael... Jyst yr ongl oedd wedi dod arni hi, oedd yn anodd. Methu cweit cael coesi digon uchel, methu cael pen hi'n digon uchel. Ond wedyn chwarae teg
Rachel Cullen yn gwneud gwaith da. Just y ffordd mae'n dod ar draws fyna. Sophie a Brisbane Hancock's yn aros am y bêl yn lle mynd i cwrdd ar bêl. Cwn yn parhau gyda'i rediad a eto ni'n gweud yn amddiffynol. Mae Abertawe jyst ddim di edrych fel y tîm ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha a fi yn weddol bendant yn fy marn fan hyn bod y colled o Siona Jenkins yn un o'r prif resymau am hwnna. Cyfle da am hwnna. Wrth i ni weld Malenga yn hercian oddi ar y cae. Oedd hi'n ymestyn yn gyrarach. Edrych fel bod hi'n diodd o y cramp. Ac mi fydd hi rwan yn gadael y cae. Emily Nicholson sydd yn dod ymlaen yn ei lle hi. Pan mae hi'n barod. Mae jyst yn gadael rhywbeth ar y fainc. Ac yna Emily Nicholson yn dod i'r cae. Nes ni'n joio. Fi'n bys unrhyw blaenwyr yn joio dod arno mewn sefyllfa fel hwn ble mae'r tîm arall gorfod mynd amdani, so mae'n mynd i bod lot o gwgleoedd yn y cefn, gallu ymosod arni a gobeithio cael gweld llwyth o'r bêl gyda digonedd o wagle. Just cywiriad bach i chi. Grace Batsford sydd wedi dod ymlaen fel eilydd. Nid Emily Nicholson. Mae'n gwisgo'r crys anghywir, mae'n debyg. Dyna oedd achos o dryswch yna. Wel, dwi'n ddim yn lai i falle'r cefnogwyr sydd yn dod. Yn wedi os nhw'n gwisgo specto, mae'n glawio. Gwisgo'r crys anghywir. Dyna ni, gadarnhad, mae Grace Batsford ydy'r eilydd sydd wedi dod ymlaen. A mae'r bel yna'n disgyn yn garedig. Sophie Brisbane Hancocks yn cael yr ergyd. Bod hi ddim yn rhy bell. Di tharo'n dda. Mae hi chwarae'r taclus iawn, sy'n gweld hi chwarae'n technegol. Jyst y ffordd fan hyn mae'n cadw corffi dros y bêl. Cadw'r ergyd mor isel mae'n gallu achos oedd e'n bowtio on. Pob cyffyrddiad mae'n cael yn y canol cae fel arfer yn daclus iawn. Wydro yng nghanol caen fan hyn ar eilydd Cullen. Yn ennill y gicrydd, ond mae Emily Bayliss yn teimlo bod yna law yn ei gwyneb hi yn fyna. Mae'n dal i thrwyn hi. Mae yna ergyd yn fyna i'w gwyneb hi gan Cullen. Dwi'n siŵr o'n fwriadol, ond mae yna glecu'r wyneb. Mae hwnna'n boenus. Os bysau VAR yn presennol yn y gêm, fi'n meddwl sicr bysau hi'n cael damor o'r cae. Mae'r bel yma drwyddo. Lawr y chwith. Yn ôl i Chivers oedd hi gan Finch. Chivers i ymyl o Cwrt Cosby. A Cullen sy'n cael yr ergyd yn y diwedd. Ac unwaith eto yn syth i lawr corgwddw. Charlotte Smith yn y gol. Ac mae yna saib yn fan hyn wrth i ni weld Emily Bayliss i lawr. Bayliss di cael yr ergyd yna i'w gwyneb. O'n i'n wondro pam oedd gymaint o le gyda Rachel Cullen i ergydio achos mae Bayliss wedi bod pob man chwarae teg yn y canol gyda y Cochran hefyd, ond yn amlwg jyst i aros lawr ar ôl yr ergyd yna. Dyma'r ongl sydd yn dangos e. Mae'n ergyd galed i'r wyneb yn fyna gan Cullen. Ti beth i wneud yna, ragor, yn anffodus. Mae'r dyddiad wedi mynd ble ti'n gallu codi unrhyw fath o dan o fraich. Achos dyna'r reolyn nawr a mae'n mae'n lwcus iawn bod y Lleman o'r hib gweld y ochr yma. Fi deall oedd y dyfan o'r falle'r ochr arall, ond oedd e mewn safle berffaith bys ni wedi gweud, so falle jyst yn teimlo oedd e ddim yn pwrpasol, ond stymots, ti'n methu codi Penelyn. Oedd bach o gyflymder mewn i'r ergyd hefyd o'n i'n teimlo. Yn amlwg ddim yn teimlo bod ni'n drosedd achos Abertawe gafodd y gicrydd y tro yna wrth i ni
Weld y gol unwaith eto gan Eli Pris, yr un sydd wedi dyblu mantais Met Caerdydd y prynawn yma. Chwarae campus eto gan Baylis yn y canol fan yn cyffordd gyntaf dda iawn troi'r chwaraeiraig a wedyn Niamh Jenkins yn ceisio wneud y peth gywir. Os ti'n gweld safle corff i fyna, mae'n ceisio dangos Pris lawr yr asgell chwith. Mae ar yr ochr. Ond mae angen fi bod yn bwyd barod wedyn ar flaen y troi ti i gallu ymateb i'r sefyllfa, so beth ti erioed moyn gallu wneud, neu moyn digwydd i ti, yw bod ti'n troi cefn ti ar y bil. Ti'n gallu gweld wedyn, yn y eiliad yna mae yn troi cefn ni, mae fe'n agor lan i Pris. Da ni'n gweld y llun yna o Emily Baylis, mae hi dal yn gweithio rhywfaint o eithrwyn ar ôl yr ergydd yna. Chydig dros cwarter awr i fynd fan hyn. A Met Caerdydd yn ddigon hapus efo sut mae pethau'n mynd. Ingrid Odland yn chwilio am Eli Pris i lawr y chwith. Ac yn ennill tafliad. Chwarter awr ar ôl Gwennon, sut ti'n gweld hon yn mynd? Oes na ffordd nôl i Abertawe? Wel, ti byth yn dweud beth. Gyda Abertawe, yn wedi pan mae gymaint o amser dal ar ôl, so mae pethau'n gallu troi'n gyflym iawn. Ni wedi gweld y ffordd deith nhw nôl pethefnos yn ôl. Ond ar hyn o bryd, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n rhedeg allan o syniadau i fi. Mae Smith yn y gobrau i gael unrhyw beth i wneud yn y ail hanner yma, ond i bai am gallu allan yn gyflym iawn i stopio y gol just cyn i Met cael yr ail. Ond ers ni, jyst gydion o bellter, popeth ti bod yn digon hawdd. Nath ni weld dipyn o Chloe Chivers yn yr hanner cyntaf na. Mae wedi bod chydig bach mwy tawel yn yr ail hanner yma hefyd. Wel, mae wedi newid safle tipyn bach nawr, achos mae nhw wedi newid system. Mae'n fwy canolig. Cael ti cael y gorau allan hi yn y sefyllfau'r sgelloedd yma, os mae'n cael y pil lawr fan hyn nawr. Dydy hi ddim yn gael y bel yn fyna chwaith. Mae allan am dafliad. Chivers, da ni'n gweld yn rhwystredig yr olwg. Oedd y gwasanaeth na ddim yn dod. A Ceri Phillips, rheolwr Abertawe, yn edrych yn ddigon llwm yr olwg yn fan hyn. Bosib bod y tywydd ddim yn helpu. Mae'r glaw just heb stopio fan hyn. Yng Nghaerdydd. Met Caerdydd yn adennill y meddiant. A bel yna ymlaen. Yn cael ei chlirio gan Finch. Penniad da gan Baylis. A Cullen i Turner. Abertawe yn gweithio o'r cefn unwaith eto. Y bas yna. Yn un digon pwrpasol. Ond yn iltio'r meddiant ac Eli Pris i Met Caerdydd unwaith eto. Y bas yn chwilio am Odland. Ac yn sydyn reit, Abertawe sy'n drwyddo i lawr dde Hosford ar y bel. Mae ganddi opsiynau yn y canol. Ac yn holl bwysig i Met Caerdydd, Amy Long oedd yno. Yr cyffyrddiad pwysig. Stacey John Davies yn helpu yn ôl y bel i Abertawe. Nhw ar frys i a ddechrau chwarae. I'r postyn pella. A bel dal yno. Rhaid iddi gael ei chwirio. Hosford ar ymwyl y cwrt Cosby. Gwaith dan am ddiffynol unwaith eto. Gan Baylis. Chivers yn croesi. A, wel, dwi ddim yn meddwl bydd Lucy Finch yn cael cic o'r smotin am hwnna. Gweitha. Be fydd hi'n i weiddi amdano? Mae i chwerthin ar hwnna hefyd. Just i'w mateb bach yn rhy hwyr. Fel ni gweld y croeso yna ma'n dod mewn. Oedd yna cyffyrddiad, ond oedd hi just bach yn araf yn ymateb i'r cyffyrddiad yna, bach yn dramatig, ond... Ie, fi creu, oedd y cyfle yna ble gathen nhw'r brec mewn tu nôl ble oedd Hosford. A chwarae teg i Long, nath hi'n arbennig i cael mewn safle yna, ond
o safbwynt Abertawe, oedd 2 chwaraeiraig yn erbyn un, oedd rhaid i nhw wneud symudiadau pwrpasol o fewn y cwrt Cosby i ceisio symud long allan o un o'r Sianeli yna, a wedyn angen y newid yn y ongl gan Hosford. Met ddim yn chwarae hyn ar allan o drwbl cweit eto. Meddiant yn cael ei dio, a'r ergyd yn dod i mewn gan Chivers. Ergyd isel a Charlotte Smith yn gwneud arbediad da lawr i'w ochr chwith. Chivers just yn gweld hanner bwlch i ergydio. Arbediad campus lawr yn isel. Gornel i'r postyn agosa. A hwnna yn gofyn cwestiynau. A Charlotte Smith yn y gol. Ydych chi ddim eisiau cael eich dal allan efo cic gornel fel yna. I'r postyn agosa. Mi oedd hi'n mynd mewn. Da ni'n gweld o'r sgrin bod hwnna bron wedi sleifio heibio'r golwr. Pas hyfryd gan Ingrid Oland yn fan hyn. Eli Pris i mewn i'r cwrt Cosby. Pris. Gormod am ddiffynwyr yn ôl. A'r cyfle'n mynd heibio i Fet Caerdydd. Fet chydig yn lwcus o bosib. Bod y llech yn lan. Bal hefo nhw. Yn yr amodau yma. Os y bel na yn hawdd wedi bod i mewn. Lawr y dde, da ni'n mynd eto. Chivers ar bel i'r canol. A'r croesiad ddim yr ora. Diffyg safon yma na bosib. Grace Corn. Yn y lle iawn. A Met yn clirio ynydd eto. Rachel Cullen ar bas. Ydy honna mynd i gael ei chadw ar dir y chwarae. Yndi, croesiad gwych i'r canol! Hosford yn cael un yn ôl i Abertawe. Gwaith gwych gan Chloe Chivers i gadw hwnna'n fyw. A Hosford yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. I gael un yn ôl. Gwaith gwych gan y ddau. So Hosford ddim yn rhoi'r gorau arni. Ti'n cael gweld, jyst cael ei dal lan. Chivers ddim yn rhoi'r gorau arni. A wedyn Hosford yr un peth. Fel ni'n gweud o'r blaen, Gamble, wastad meddwl bod amddiffynwyr yn mynd i methu'r bêl, bod y cydd chwaraewyr yn mynd i cadw hwnna mewn, ac yn y safle berffaith wedyn, i cael nhw nôl reit mewn yn ddi am yna. 10 munud. 10 munud difyr iawn i ddod. Wel, Ian sydyn reit. Abertawe nôl yn y gêm. Ac yn synhwyro. Bendant bod yna gyfle i cipio pwynt arall. Fel wnaethon nhw ar y diwrnod agoriadol yn erbyn Wrexham. A tro gynta i Met i just falle diffyg canolbwyntio. Mae hwnna'n ergyd galad gan Chloe Chivers. Dim yn hwyaeth bod hwnna'n gicrydd. A eto fan hyn, just rwy strategaeth o ran safbwynt person, so ni cyd chwaraewr. Chi newydd sgorio, chi newydd gyda momentum, fydd e'n ofni Met Caerdydd, a wedyn ti'n rhoi munud i ffwrdd colli'r momentum o'n gyda just ymdrech sili i ddim byth mynd i gael y bil. Pas Baylis yn disgyn i Pris. Pris yn cadw'r meddiant. Gwybod bod Odland ar y chwith. Odland yn croesi'r canol. Mae cyrraedd y post yn pell yna. Yn ôl i Pris. A Pris yn tanio honna dros y trawst. Sut mae'n taro honna mor uchel dros y trawst am gyfle i Fet Caerdydd. A dennill 2 gol o fantas a Pris fydd hi'n siomedig efo'r ymdrech yna. Fydd hi'n gweld hwnna mewn cwsgu am ddiwrnodau dod. Mae'r Batsford yn rili ddafn yn cadw pwyll, cadw cyffyrddiad, a wedyn just roi'r pêl nôl draw. Fi ddim yn siŵr pa rhan o'r traed mae'n trio mynd gyda. Gyd mae angen, sy'n angen seithio na'n galed, just fel pas reiddiol. Dychmygu bod yna person yn y rwy, chi just yn pasio, just cadw'r pen a corff dros y bêl, defnyddio ti fewn y troed, ond mae pawb wedi methu un fel yna, just ti was yn gobeithio bod e'n ystod ymarfer yn nid mewn gêm, yn wedig sy'n fyw ar cameras. Dwi'n siŵr fydd Eli Pris yn gobeithio nad ydy hwnna'n dod nôl i frathu Met Caerdydd. Cyfle gwych yn fyna. Iddi hi gael ei hael o'r gêm.
Ac mae yna 2 gêm I chi wythnos nesa. Pontypridd yn erbyn Hwlffordd ar-lein ac ar deledu Clyfar. Dydd Sadwrn am 5 o'r gloch. Ac yna ar S4C ddydd Sul am 5 bydd Wrecsam yn erbyn Caerdydd. Ni weld ergyd gan Beilis. A hwnna'n cael ei rwystro. Wrecsam yn erbyn Caerdydd. Yn Genero Premier. Mae'r 2 dîm yna wedi cael dechrau da i'r tymor yn barod. Wrecsam wedi sgorio 5 heddiw unwaith eto. Maen nhw yn edrych yn gry ac wedi setlo yn y gyngrair yma. Ond ydy Abertawe yn gallu dod yn ôl ydy'r cwestiwn. Y bas yna yn cyrraedd. Finch yn y diwedd. A'r bas yn rhedeg yn rhy hir. Charlotte Smith. Cael ei dwylo arni. Ie, dyma ble nawr mae Dan dyle hi angen defnyddio ei holl brofiad sydd gyda fe. Fi'n gwybod mae e'n swydd reoli am y tro gyntaf. Ond rhan profiad y ffordd ie. Achos mae'r carfan mor ifanc, mae rhaid I fe nawr ceisio helpu nhw a'r chwaraewyr sydd am profiadol yn y carfan. Jyst I trio cymryd bach o sting allan o'r gêm, mae rhaid nhw reoli'r gêm yma nawr. So, pan mae gyda nhw amser ar y bêl, cadw methiant. So, pan mae pethau'n mynd wedyn, dim gymaint o amser. Troi'r Abertawe o gwmpas, bach fel tirogaeth, fel rygbi. Just Caerdydd. Fel hynna, sori. Wel, ydy'r meddiant fel yna. Ie, na, yn union, ond ti moyn e'n bell, ond mae angen rhoi cyfle. So ni ddim jyst moyn cicio fe syth nôl fel bod y ton nesaf yn dod. Mae angen bach o pwrpas I ble mae fe'n mynd. So mewn i'r corneli rhywun chasio sy'n rhoi llai o obaith wedyn I Abertawe cael ar y bil. Web yn gwneud yn dda yma. Yn amddiffynol, ond yn iltio'r meddiant. Na di, wedi cadw'r bil. Cyffyrddiad a Web unwaith eto. Lawr yr asgell I Pris. Pris yn colli'r meddiant, ond mae'n disgyn yn garedig I Erin Murray. I Pris ddim yn opsiwn iddi hi. Felly mae'n gorfod dod nôl. Ac yn anffodus, mae'n iltio'r meddiant oherwydd hynny. Dwi'n just neuog o ddim gwirio'r esgwydd fan'na fan hyn beth falle dechrau blino. Pas dda I lawr y dde unwaith eto. Katie Hosford yn chwilio am opsiynau. Dim trosedd. Yna'r dyfarnwr. Chwarae ymlaen nawn ni. Hosford ddim yn hapus. Mae dal yn ffrio efo'r llimanwr ar yr ystlys bella. Mae Abertawe yn chwarae ymlaen. Fel yn cael ei lledaenu I Samantha Wyn. Hosford rwan ar y bel. Unwaith eto. Turner yn ergydio bellter. Ond honna yn rhy hawdd unwaith eto I Charlotte Smith. Dwi'n byd yn bod efo cael ergyd os ydych chi'n gweld y cyfle, ond mae'n rhaid bod o well na hynny. Ie, yn sicr. A fydd Met Caerdydd yn hapus os mae neu gyd maen nhw'n rwystro Abertawe i'w ergydion o'r trin i'r llath, roedd nhw'n hapus o fewn siap nhw. Ond mae angen nhw just nhw'n dechrau blino Met Caerdydd. Just angen just codi'r tempo yma, 10 munud arall. Elfa arall allan at Ellie Pris. Gan Erin Murray. A Pris yn cael ei thaclo yn y diwedd. Tackle fa gan Jessica Williams. A'r bel yna. Yn un sy'n gofyn cwestiynau o amddiffyn. Met Caerdydd unwaith eto, ond Charlotte Smith yn dda i'r ithro allan. Chloe Chivers oedd yno. Felly gada'r cyfle I Abertawe. Ac mae yna gen Caerdydd yma'n hyn. Pinder yn hwyr. Unwaith eto. I weld hwn eto, Pinder, ie, just chydig bach yn hwyr yma yna, yn ddiangen ar Amy Long. O, mae ar cadw'n felen, ond dim
oedd dim lot mewn hwnna I fi. Ond eto, just yn lladd y momentum. Pan ti angen ti gwastraffu munud nawr ble mae tîm ti nôl i, ti angen yr amser yna. Caerdydd yn edrych bach yn sigledig. Ie, dyn ni'n agosau at yr amser ychwanegol yma ar ddiwedd y gêm, munud a hanner, ac wedyn unrhyw amser sy'n cael ei ychwanegu. A Met Caerdydd yn gorfod trio cadw Abertawe allan am ychydig eto. Maen nhw wedi gwneud yn dda i fod yn deg. Ond doedd hwnna ddim cystal. Bale yna yn ôl. Yna glamu. Cliriad gan Charlotte Smith ddim yn mynd y bell chwaith. A Hosford. Trio rheoli Hammer Ergyd o bell gan Chivers. O, mi oedd na raid i Charlotte Smith arbed hwnna. Chivers yn gweld y cyfle o bellter. Da ni'n gwybod bod hi yn gallu tanio nhw. Ac ni ath i llygadu'r cyfle na i drio dal golwr Met Caerdydd allan. Mae'r safon sy'n... Mae Chloe Chivers yn gallu cynhyrchu gweledigaeth hi. I gallu just mynd amdani, gweld yna digon o bwer. Yn chwarae teg i Smith oedd wedi effroi'r cyfle nôl yn gyflym iawn a blaen y traed. Osford ar gic gornel. I'r post yn y gosan cael ei ffenio allan. Ac yna cyffyrddiad Rhys yn ei roi hi allan am tafliad. Cael ei chymryd yn sydyn gan Osford. Abertawe dal ar y bel, ond yn ei chwarae hi nôl ac ar draws y cae. A hwnna'n adlamu yn y diwedd i ddwylo Charlotte Smith. Wow, 8 munud. Ie, 8 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm yma. Yn y bron di chwarae y munud cyntaf hwnnw. A dydy'r glaw jyst ddim wedi stopio fan hyn. Abertawe ddim yn stopio dod chwaith. Finch yn ergydio bellter, honna'n adlamu. A dros y trawst, ond mae'n gic gornel i gymrodd i'r cyffyrddiad lleia. Gallu gweld jyst y ffordd mae'n torri nôl mewn, oedd hi wastad mynd i ergydio. Smith yn weddol hyderus bod hi'n mynd dros, ond torn neso ymysodiadau Abertawe i ddod. Gic gornel i'r canol. Ddim yn beniad clir allan. Ond Met yn ei chlirio yn y diwedd. Neb yno. Mewn Chris Coch, felly Abertawe'n dod eto. O'r Kevin, allan â hi gan Pau. Y bel ymlaen gan Wyn. A Pinder dy'r unig un sydd ar ei hôl hi. Ond allan gan Chris Cohn am dafliad. Mae'n gêm agos arall. Ydy'n dangos bod y gyngrair yn un cystadleuol eleni? Wel, mae'n sicr yn gyffroes. Mae Eli Pris drwyddo fan hyn. Os na gyfle arall i Pris a'r dacl yna yn un holl bwysig i atal Pris. Turner di wneud yn arbennig. Just i cael nôl o fewn y safle fan hyn yn y lle gynta. Gorfodi Pris nôl mewn. Mae'n y pwysau'n dod o Pau a wedyn just y newid cyfeiriad i cael y bloc. Chwarae teg. Mae Pris yn gyflym dros ben. Mae'n safbwynt Abertawe, mae'r pêl lawr yr ochr anghywir o'r cae i be maen nhw moyn. Cic gornel yn fan hyn i Met Caerdydd. Fyddwn nhw ddim mewn bris mawr i'w chymryd i. Ac yn awyddus, dwi'n siŵr, i gadw'r bel yn hanner Abertawe'r cae. Murray ar gic gornel i'r canol. A'r peniad yna yn ein gadarn am gyfle gan Grace Cohn.
i sicrhau'r fuddugoliaeth. Peniad gadarn gan Côn, just heibio'r postyn. Rhediad pwrpasol hefyd. Ond ddim cweit wedi anelu hi i gefn y rwyd. Wel, na'r ail tro mae wedi gwneud y rediad yna. A gwasanaeth dda mewn eto. Just methu cael y cyffyrddiad yna, maen nhw moyn a fydden nhw mor siomedig os maen nhw ddim yn cael canlyniad o'r gêm yma. Os maen nhw'n llwyddo, tro gyntaf nhw curo Abertawe ers 2018. Bel yn amlaen yn chwilio Murray. Mae'r frwydr dal yno. Rhwng Murray a Brisland Hancocks. Murray digon amyneddgar yn fan hyn yn aros am gymorth. Chelsea Cochran sydd yno yn y diwedd. A Cochran yn chyffyrddiad braidd yn drwm. Yn gic gol. Wel, dim llawer o fosib fydde wedi darogan mae Met oedd yn fuddigol fan hyn. Fel o ti'n cyfeirio Gwenan Abertawe sydd wedi ennill pob un o'r gornesta diweddar. A wrth gwrs, mae yna 3 tîm sy'n lled broffesiynol yn y gyngrair y tymor yma. Abertawe yn un ohonyn nhw. Adlan yn gweld cyfle fan hyn i argydio, honna ddim yr ora. Ond ia, Abertawe, Caerdydd a Wrexham yn lled broffesiynol eleni. Faint o her ydy hynny i dima fel Met i gystadlu fel un a chael canlyniadau fel un? Ie, mae yn anodd, ond dwi ddim fel bod nhw'n llawn yn broffesiynol ble mae'r wedyn mae fe'n anodd iawn i geisio cystadlu. Mae fe'n un fath o systemau sy'n credu bod y clybiau yn ymarfer yn fwy. Maen nhw jyst yn cael eu talu yn ychwanegol, so mae llai o bethau iddyn nhw poeni am, ond wel, i gweud hanner amser, fi wedi bod yn impress iawn gyda'r Met fan hyn. Carfan ifanc iawn, maen nhw'n ceisio chwarae yn y ffordd gywir, maen nhw wedi bod yn rili dda, trefnus fewn siap, dda yn brwydro un yn erbyn un, ddim wedi gorparchu, a i fi dyma seren y gêm, rhif 6. Emily Bayliss na'i dod nôl i egluro pam ar ôl Caerdydd. Ie, Caerdydd i mewn i'r canol. Ddim yn cael ei chlirio'n iawn. Mae'n rhaid i Amy Long cael ail gynnig arni. Honno ddim yn ffôl o gwbl. A Rodland dal yn mynd ar ôl y bel yna. Mae pwysau ar Alicia Pau i chwarae yn ôl i'r golwr. Rodland unwaith eto. Chwarae teg, mae'n cario ymlaen i'r redeg. Ac wedi gorfodi'r camgymeriad sy'n golygu bod gan Met Caerdydd y meddiad. Bayliss yn chwilio am y bas dreifgar drwyddo. Mae dal yno. Bas yna i'r canol. At Odland. A'r croesiad yn un da. Mae disgyn y garedig i Erin Murray sy'n sicrhau'r fuddugoliaeth i Met Caerdydd. Croesiad yn canol ddim yn cael ei chlirio gan Abertawe. Murray yn y lle iawn a doedd dim angen llawer o gyffyrddiad yma gan Murray i sgorio. O'n i bron yn gweiddi cadw yn y cornel, ond pel arbennig mewn anodd iawn i Jess Williams fyna, achos ongl corffi yn anghywir yn y lle gyntaf, a wedyn mae Erin Murray yn dangos i Pris sut i gorffen o'r fath o bellter yna, jyst cadw pen dros y bel. Bowtio'n anodd fyna i Williams, ond angen agor corffi lan, a Murray chwarae teg yn neud y rediad yn ôl canol cae. Ac yn y man gywir ar y pryd, ond pob un o chwaraewyr Met Caerdydd wedi bod yn campus heddiw. Di really troi lan, di ennill y brwydr un yn erbyn pwy bynnag o'n nhw lan yn erbyn. A dde'n anodd iawn i ddewis seren y gêm, mae'n rhaid fi cyfaddef, ond es i am rhif 6, Bayliss, fi'n just meddwl bod i wedi bod mor daclus o fewn meddiant, mae'n gwneud gwaith amddiffynol campus, just o flaen yr amddiffyn fyna, yn torri lawr lot o gweddill chwarae. Mae'n nath i creu hefyd yr ail gol gyda troiad lyflu a ryddhau Erin Murray, so hi fi, seren y gêm, pob un o'r chwaraewyr Met Caerdydd hefyd i cael gêm campus. Ie, seren y gêm yma na. Emily Bayliss, mae yna eilydd newydd o'r cae am y munud ola yma. Anna Houghton ymlaen. Ellie Pris sydd wedi gadael. Pris sgoriwr ail gol Met Caerdydd heddiw. Wel, am ganlyniad ydy hwn i Met Caerdydd. Heb ennill yr un o'r ddwy gynta'r tymor yma, ond wedi dangos i bod nhw'n
Llwyr heiddi fo. Y prynhawn yma, yn sicr wedi cymryd y cyfleoedd yn wahanol i Abertawe o bosib. A Charlotte Smith yn cymryd i hamser. Dim bris ganddi hi yn gwybod fod y cloc mwy na lai wedi cyrraedd y diwedd. Chivers yn codi'r bel yna. Yn hyfryd. Chivers yn trio creu rhywbeth yn fan hyn ac yn groesiad digon pwrpasol, ond eto neb mewn Crys Gwyn yn y canol yn aros amdan y croesiad. A bydd y goliaeth gynta i Daniel Delehi fel rheolwr Met Caerdydd. Dwi'n siŵr fydd o'n bles iawn efo'r perfformiad y prynhawn yma. Yna dal cyfle bosib yn fan hyn i Met Caerdydd, ond mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Y bel ymlaen gan Turner, ond neb yn mynd ar ei hôl hi. Eto, Charlotte Smith yn ddigon cyffyrddus yn aros am hwnna. A da chi'n gweld o ystym chwaraewyr Abertawe bod nhw'n gwybod fod hon ar ben, jyst aros am chwiban ola'r dyfarnwr ydyn ni. Long ar peniad. Cliriad gan Webb. Y bel yn amlaen. Yn disgyn i Ingrid Odland. Odland yn gweld rhediad Erin Murray, ond y bas ddim cweit lle oedd Murray wedi siapio i fynd. Mae'r dyfarnwr yn cael cip sydyn ar ei oriawr. Wrth i ni gyrraedd y 100 munud. Chwarae mlaen nawn ni gyda Chivers i lawr y dde. Chivers yn parhau i fynd. Ac ei chadw i ar dir y chwarae. Croesiad, Dwfn. A hwnna ydy diwedd y gêm. Chwiban ola y dyfarnwr Joseph Gibson yn golygu bydd y goliaeth gynta'r tymor i Met Caerdydd. 3-1. A perfformiad campus gan dîm y brifddinas Abertawe yn siomedig, dwi'n siŵr, i golli am y tro cynta'r tymor yma. A dyna'r ser yn y gêm wrth i ni weld Emily Bayliss. Gwenan, dy asesiad di o'r gêm na? Tro be fi'n credu oedd Met yn wedig ar perfformiad o'r ail hanner yn heiddi fuddugoliaeth. Drefnus iawn. Daclus iawn o fewn meddiant, a di cymryd cyfleoedd nhw, nhw wedi chwarae cryfder nhw dda iawn, defnyddio'r gwagleoedd mewn tu nôl a'i gyflymder nhw'n ymysodol, a chwarae teg, wedi cymryd pob cyfle, maen nhw clinigol iawn, Abertawe mor straffus, a maen nhw wedi dod nôl i frathu nhw. Ie, goliau gan Ingrid Odland, Ellie Price ac Erin Murray yn sicrhau'r triffwynt yna i Met Caerdydd. Mi oedd na rhywfaint o wmff gan Abertawe yn yr ail hanner na. Wel, sicr mi oedd na gyfle iddyn nhw ddod nôl mewn y gêm ar ôl y gôl na gan Katie Hosford, ond Met Caerdydd yn dal gafel ar y fuddugoliaeth yn cael y gôl hwyr na. A drychwch ar y golygfeydd na, maen nhw yn ddigon hapus efo'r fuddugoliaeth. A draw a ni nôl at Sioned. Diolch yn fawr i Olo a Gwenan am noson dramatig i ni wedi cael fan hyn yng Nghyncoed. Met Caerdydd yn ennill o 2-1 yn erbyn Abertawe. Fel hyn mae pethau'n sefyll o ran y tabl. Drychwch ar hwnna, cefnogwyr Wrexham. Chi ar frig y brif adran penwythnos yma. Abertawe wedyn ni yn y bedwerydd safle. And I'm so happy to say that I've got Katie Hosford joining me now. Katie, I'm not going to keep you long because the conditions today have been absolutely awful, but that's a really, really tough evening for Swansea City tonight. Yeah, absolutely. I mean, we're all gutted. I'm really frustrated, to be honest. I think we should have played better. We didn't quite come
as we planned all week, and we've worked really hard and it didn't quite execute it today, so obviously we're gutted, but we have to pick ourselves up now and go again next week. I've got to say, those chances that you guys had in the first half come to mind. It's the kind of chances that you really don't want to regret not taking in the end. Yeah, absolutely. I mean, the chances were there, we were creating them, obviously not putting them away, and then at the end of the game it's cost us now, so it's definitely something that we need to improve on. And yeah, we'll have to take it into next week, into training, and hopefully come out better next week. What about Met's performance? Because they're a really, really young team this season. Did they take you by surprise a little bit? Yeah, I think more importantly, focusing on us. I think we were too slow to react to the first and second ball, and I think that definitely cost us. Something we spoke about half time. I think we've done it a little bit better second half, but we need to improve on that, and I think they've done that really well today. And the league, Katie, I know we're only 3 weeks in, but it just shows this season is going to be so competitive between everyone. Yeah, absolutely. I mean, you can't take any game for granted, and as you could tell already from the results, it's going to be a long season, I think. Katie, go and get dried. Really appreciate your time. Thank you. Thank you. A cofiwch, allwch chi weld holl eich bwyntiau'r penwythnos ar sgorio nos lun ac eto nos fawrth am hanner awr wedi wech wedyn ni dydd Sul nesa. Mae'r sylwn ni nôl at y brif Adran ni lan ar y graig Wrexham yn erbyn y pencampwyr Caerdydd. Mae honna'n fyw am 5 o'r gloch ar S4C. Emily, it's so good to have your company. Your first win of the season against your fierce rivals. That one must feel pretty good. Yeah, it's really, really good. I mean, it's something me and the girls have worked really, really hard for this week. The preparation's been great, so to finally come away with it is just fantastic, to be honest. You really needed a win, to be fair. It's been a tricky start to the season. What pleased you most about the performance tonight? I think it's just the way everybody got stuck in, really, and worked really, really hard today. Like, as I say, as you said, it's been a really tricky start for us. Cardiff City, TNS last week, which, we were really gutted to come away from with a draw. So today was just brilliant, and we worked really hard for it, basically. So, yeah. Goals from Ingrid, Ellie and then Erin there right at the end. It must be really pleasing to see the girls get on the score sheet. Yeah, of course, it's always good to, not rely on one person to get goals. I mean, we work really, really, really well. We've played good football today, so to get a few girls' goals is really, really good today, yeah. And what could this result give you going forward in terms of confidence, Emily? Massive, massive, massive confidence going forward now, because I think, as I say, we've had a tough start to the season, and it's good to get a first win under our belt, and we can get a good run of games hopefully now with wins. So yeah, it's really important. Well, Emily, congrats on the win. You're also our player of the match as well, so huge congratulations. Thank you for your time. Thank you very much. Cheers. Thank you. Felly dyna ni noson dramatig yma yng Nghyn yn y gwynt a'r glaw. Y myfyrwyr ifanc sy'n fyddigol yn erbyn yr elich fan hyn. Diolch yn fawr am eich cwmni chi hyn yma. Diolch yn wylio. Nos da.